Theih loin kan zai tawn zumtu. Kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan. Kan ruah sual tawn vanchiatnak ah. Theihthiam loin harnak tong bal lo zumtu nih a ṭhatnak chim awk an thei lo. Harnak phen i ummi muidawh kan ca damnak zan caan a liam lo cun maw zing khua dei kho rih lo tuar in na um lo cun maw lunglamnak sui luchin a um kho lo tuarnak he ni thluachuah Tuarnak he thluachuah kan ca dingmi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonhnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. An theithiam lo maw unau nih an zuar sal lai. Zan caan a liam lo cun maw zing khua dei kho rih lo tuar in na um lo cun maw lunglawmhnak sui luchin a um kho lo. Tuarnak he ni thluachuah, tuarnak he ni thluachuah, kan ca timi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Tuarnak he ni thluachuah, tuarnak he ni thluachuah, kan ca timi thil ṭha kan co khawhnak. Rungtlang authawng in lunglawm tein tuzaan ah kan i don ṭhan hna timi te kha a pakhatnak bik ah van chim ka duh. Tuzaan kan program hi voidang zaan i caan kan hman bantuk a si lai lo. Cun April thla chung i caan kan hman ning zong hi cu hlan i kan caan hman bantuk a si lai lo. Atu thla kan caan hmannak hi Women's Empowerment ti si lai i cu program he kan Chin society ramkhel ah siseh, biaknak ah siseh, zatlang nun ah kan nu le chung in bochan awk tlakmi tampi an um hna i kan mipi tu nih hin a hman zia kan thiam hna lo ruangah maw, asiloah kan nu le lila nih hin, kan far le lila nih hin maw, hnulei ah an i thawn ruangah hin kan miphun sersiamnak hnga ding caah hin khi kan chanbau khun nu hi an i tel lonak khun ti bantuk kha tuzan i focus kan tuah hnga dingmi cu tuthla i focus kan tuah hnga dingmi kha si lai caah khan tuzan i mipi hna zong nih a hramdongh tiang na van kan ngeihnak lai tuzan ah van nawl kan duhmi hna si timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Rungtlang au thawng hi zarhkhat ah voihnih lawnglawng kan au. Cacawn ning ani Friday zan ah le cun Pathian ni Sunday night zan lawng ah hin kan au. Tuzan i host a kan tuahtu hnga dingmi hi hika hmun i kan far kan nau Zingzing Zingkhin Mawi a si i amah hi Maryland ah ummi a si. Computer aided design in khi Howard Computer Community College in computer lei in sian a kan dih piakmi kan nau kan far si timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tuzan i khualian bantuk in kan sawmmi hna hi hika hmun ah a ven par an ti a ven a si i amah hi atu Kawlram in siangkai ah amah he an pa he a rak phanmi an si. An pa hi cu Reverend Stanley tiah kan ti. Amah hi PhD a tuah cuahmah liomi, MIT zongah professor a ṭuan cuahmah liomi le cun atu ah hin PhD program in dissertation a ṭial cuahmah mi a si. Cun an nu zong hi le pahnih hna he Asbury University ah master a tuah i MBA a kan dih piakmi kan far kan nu pakhat si timi te kha a tawinak in van chim ka duh. Fiang deuh in anmah kong cu an van chim te lai. Cun a pahnihnak ah kan van sawm hnga dingmi hi phundang ngai si ve. Tuzan i kan van sawm hnga dingmi zong hi a min ahcun Ngun Za Chin Htui ti si i amah hi biabik nu ti zong in kan theih. An pa hi Reverend Chan Hnin Htui a si i amah hi PhD a tuah i khi theological lei le Bible sianginn ah leadership program in PhD a tuah cuahmah liomi si ve. Agape Baptist Church ah senior pastor a ṭuanmi a si. Biabik nu hi fa pathum a ngeih bu in cu hlan ah entrepreneur pakhat a si bantukin tuzan zong ah kan rak sawmnak hi mipi nih thazaang pek zia kan thiam hna lo caah hnu ah aa thawnmi kan nu le kan farle tampi an um. Mah caah khan biabik nu lila zong hi nau pathum he khuasak tuntuknak kong he an pa dirkamhnak he innchungkhar rian pinah khan atu bantukin a cawl a cangmi kan nu le an si hna i tuzan ah hin khi moih ṭamh a si lai lo. Kan sining taktak kan Laimi boruak hi the truth kan ti lai cu mu, honesty, honest opinion kha kan langhter lai i mipi nih hihi honest kan dirhmun reality hi kan cohlan lo a si si ahcun kan miphun sersiamnak ah kan chambau zungzal lai. Cucaah cun a luanciami kum 17 in Kawlram tanghra campui a awngmi hna le college le university a kaimi hna hi ṭha tein ka hlathlai zungzal. US ram kan rak phak hnu zongah kan hlathlai zungzal. Tanghra a awngmi hi zakhat ah 70% nawn hi nu lawng te an si kan Chinram zongah Kawlram zongah. US kan rak phak hnu zongah high school a kaimi, college a kaimi, university a kaimi zong hi nu kan tam deuh. Kan population hrimhrim ah hin nu kan tam deuh. Cucaah cun silent majority bantuk an si. Zei ruangah dah silent dirhmun in an um timi zong kha tuzan ah tlawmpal te kan van chim lai i tuzan kan chim hnga ding hi a moih ṭamh phun um lai lo. Kan sining te bang kan langhter lai i kan cohlan khawh i kan i sersiam a si si ahcun atu nation building kan timi kan miphun sersiamnak hnga ding ca zongah bawmchantu a si lai timi te kha zakhat zakhat zumhnak kan ngei. Cucaah cun tu thla April thla le May thla zarhkhat zarhhnihnak tiang hi tuzan ah nungak ah nan rel sual hna lai ka chim cang. Nihin ni caan ah atu i a van langmi hna hi kan nutung no an si hna, kan far le kan nu le kan u le an si hna timi te kha pakhatnak bik ah van chim ka duh i cun hmaizerh ti bantuk le thaizing kip tu kan sawm hnga dingmi hna zong hi a dang kan nu le a cang deuhmi kan nu le pawl ti kan van sawm hna lai. Cu khawh cun zerh hmai zerh zongah kan sawm hnga dingmi hna hi kan mino hna chungin bochan tlak mino zong nu pawl kan sawm hna, nu kan focus hna lai. A ṭhangchomi society pakhat kan dirnak ah hin nu pawl hi ignore kan tuah hna, neglect kan tuah hna, cun kanmah pawl nih hmunhma kan onhpiak thiam hna lo a si cun zeitik hmanh ah a ṭhangchomi kan si kho lo. Kan majority kan zoh tikah hin kan mipi hi 68% of the Chin population hi nu an si ti si atu han mu 68% mu. Mah ca hin kha majority kha ignore tu an kan ram kan sersiam kho lo. Khrihfabu kan sersiam kho lo, innchungkhar kan sersiam kho lo. Cun kan miphun zong kan sersiam kho lai lo timi te kha biahmaiṭhi ah van langhter ka duh i tuzan kan program host a kan tuah hnga dingmi hi Zingzing a si caah khan tuzan ah Zingzing kha kan van sawm i Zingzing nih a van kan hruai lai i biaruahnak in the truth reality kong kan ceih hna lai i tuzan a kan telpitu hika hmun ah Aven siseh Angun seh nan cungah kan i lawm tuk timi kha Rungtlang ai thawng aiawh in van chim van langhter ka duh. Zingzing nangmah nih caan na van kan hruai cang lai. Seh, tu bantukin caan ṭha ka hmuh caah a kan lengmi vialte nan zapi te cungah kaa lawm tuk timi zong kha pakhatnak ah van chim ka duh i siapa nih khan theihternak cu a van ka tuah cang ko na te khan tlamtling deuh tein ka van i tuah lai i keimah ka min cu Zingkhin Mawi ka si i keimah cu Hakha a chuakmi ka si. Hakha i Semyong quarter a ummi ka si i cu dih cun Titalan ah ka rak i ṭhial i Titalan ah ka um. Cun tanghra ka awng dih hnu in Korea siang ka kai. Korea ka dih hnu in khan ka zawn US ah hin siangkai ah ka ra i community college ah degree ngahmi ka si. Maryland ah ka um timi te kha keimah kong kha tawifiannak in ka van chim lai i atu cu zaangfahnak tein ka u ven kha zaangfahnak tein nangmah na sining kong na min seh Hakha in na rak tlonlennak te mah na na sining kong te kha tawifiannak na kan chimpiak kho lai maw? Seh, kaa lawm a hmasa bik ah atu bantuk in kan nau le kan far le pei nan um cu tiah siaherh ngai in caan ṭha pek in atu bantuk in biaruahnak caan ṭha a kan sawmtu atu CDF Rungtlang Rungtlang au thawng in siseh, cuticun pumpak in Sayadini bawi sin cungah siseh, lunglawmhnak tam tuk ka nei timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cuticun keimah ka pumpak, keimah ka kong van chim ding ahcun ka min hi Biak Ven Par si. Biak Ven Par si a ven tiah an ka auh. E tang hra ka van on dih in hin Kalay Takatu ah ka rak kai i Kalay in Kalay in hin Shan ka rak dih, ka dih hnu in Vailau Rangoon lei hin ka rak kal i Rangoon lei accounting lei hi ka rak kai LCCI te pawl ACC te pawl kha ka van kai i ka kai lio hin va ka nei. Va ka nei i ACC hi knowledge level ka dih hnu ah hika hin kan pa sinah kan rak zul. Kan pa hi atu Sia Devi nih a chim bantuk in khan hika hin PhD a tuah liomi si i amah hi kan rak zul. Kan rak zul i hiti i student visa in kan um tikah hin kan pa nih zeitin paoh sia ṭhahnem in zeitin paoh sia hiti um sawh cu ṭha lai lo tiah kan pahnih biaruahnak in le khuakhannak in shan kan rak sok i Asbury University ah Master of Business Administration ka rak kai. 2019 in ka rak kai i 2021 kan hnulei kum te ah khan ka sian cu ka van dih ve. I atu hi ngakchia pahnih kan nei, fa pahnih kan nei, fanu le fapa ti kan nei. Ka fanu te min cu Sungkhun Par si i Sungkhun ti kan auh. Ka fapa min cu Henry Van Tin Mang kan ti Vanpi ti kan auh i kan pa cu Stanley Stanley Reverend Stanley si i hika hin Milwaukee khua khua kan sak lio si i Milwaukee khua chungah hin Emmanuel Chin Baptist Church timi ah pastor dirhmun in rian a ṭuan lio cu amah ve mi si. Amah zong sianginn zong a kai pah, cun pastor rian zong a ṭuan pah lio mi a si. Kaa lawm. Kan i lawm tuk tlamtling tein na kan chimpiak i tu cu Ungun kha zaangfahnak tein nangmah na konglam le na umnak te siseh nangmah nih ṭha na ting tein introduce na kan tuahpiak ta nak ding in sawm. Hello, keimah ka min cu Ngun Za Chin Tuai ka si. Tuan do ah khan Sia Danny nih khan maw kan tuni tuzaan caan ah hin biaruahnak te hin a kan kalpi kho hnga maw tiah van ka chimh tikah khin minung kan sinak khin khin cu kan tinh luang le kan tlamtlin ruang kan si lo na te khin atu a bik in nu kong ka kai hi an chim ding si tikah khin mi ah keimah nih ka cohlan lo ka ram thok lo si hin cun zeitindah hmailei cun kan kal khawh chinchin hnga ti khan ka tin lo bu te kin khan as ko lai ka van cohlan ko la ka si kho tawk tein keimah nih ka sining te kha ka authentic ning te khan mu ka zuam ve ko la ti tiin ka van cohlan nak a si. I kana ka sawm tu sia Denny sia kan nan chim dihlak te cung zong ka lawm tuk timi te ka chim ka van duh. Kei hi Thau khuami ka si i Thantlang ah a chuakmi ka si. Thantlang ah hin tang thum tiang ka um. Sorry, tang hnih tiang ka kai. Makhan Rangkun ah a ṭhial i kan ṭhial i Rangkun ah hin tang thum in college ka dih tiang te BA ka ngah tiang hi ka kai ka um 2008 tiang. Cu BA ka kai pah in cun MIT an tuahmi BARS program ah khin maw kya khin ka kai chih. Kum hnihnak ka van phanh ah khin business lei ka kai i ka phanh ah khin Malaysia ka phan. Malaysia 2008 ka phan i 2010 ah hin US ka phan. 2011 ah hin tu kan pa Reverend Chen Nin Thwe he hin kan chungkhar kan dirh i fa pali kan nei. Upa bik hi kum kua si i a hniang bik te hi kum khat a cheu a tling dengmang. Tuan deuh khan fa pathum an ti si lo, fa pali kan nei timi ti kha zong kha chim ka van duh. Cun a karlak ah hin 2017 ah hin fa ka fale ka zoh pah hna, innchung khar ti ti um pah hin ṭhahnem ka kawl pah ve i college te tal hin mu ka le in kum hnih te tal hin ka dih ve a ṭha la ti ka ruah caah hin college ka kai pah i community college ka kai pah i cu ahcun business administration lei khan associate degree ka la ve. Le atu hi tu lio hi rian te thok ka timh cang ve caah khan realtor lei inn cawk inn zuar lei kong kha lei in khan license ka la i tu te cu rian te ka thok ka cu si ve. Ma kai lawm. Wow. Nan nan van chim i kei cu nan kaimi pawl le nan sining ka tak i ka thlak bak ni a van phan lo nan ṭhawng bak seh. Nan sining ka van zoh bak nan kaimi pawl le nan sining ka van zoh bak hin a nan rak men bak lo siapa nih a rak in kawhmi hna he kawh phu bak khi a rak si. Eh, keimah ka sining hna cu nanmah sining cu chim awk hmanh khi va tlak lo i mu. Mah bu hmanh khin a caan ah khi cun harnak khi va tam tuk i ramdang in ka zawn i siangkai timi hei har ning single hmanh in a har bu hmanh in fa ngeih bu i mati nan van dih i realtor hna phun nan van kai ti khin keimah hrim nih hin kan lawmhpi tuk hna i ka proud tuk ka ti la ma. Ma cu van sui selaw a pakhatnak ah u veng kha ka van hal ko ka van hal colh ko le mu. Chungkhar khuasaknak ah khin nu dirhmun in a har bik tiah na ruahmi le a nuam bik tiah na ruahmi khi na kan chim kho ve hnga maw? Cun pastor nupi nan si fon te khin teh Laimi phun kan sinak in khin zei bantuk dirhmun caan ah khin dah a har bik? Ya cun Laimi cu pastor nupi cu khua lei lamang hin cun an busy peng ka ti la cu te. Rawl chuan ti khin siseh, khuatlung zohkhenh siseh, sasayi lei zong in siseh maw a phunphun in khin tlinh dih khi haumi a si tikah khin a caan ah khin cun kan hawile te he kan i capo tawnmi cu a zia ṭha deuhmi le a nun niam deuhmi he kan cu pastor nupi na ṭuan hau tiah kan hei capo tawn i mah bantuk caan hin na ca hin tah maw zei bantuk caan hi dah a har bik i zei bantuk caan ah hin dah a nuam bik timi te kha na kan chim kho lai maw? Si, nau na biahalnak a ṭha kho tuk. Um, hringtu nu dirhmun in ti a hmasa bik ah na biahalnak kha van kal colh ko ning law. Um, a har khun ko ti ka ruahmi cu nu kan si hlan ah hin cun a kei cu fa nei ning la cu ma cu ka tuah la ma cu ka ti la ka fa kha ma tin ka chimh la ka va zong tin ka dawt la timi khi kan rak i ruahmi chanmi khi rak um natin biatak te kan vun si tak hin cun a rak sa kho lo rak tlinh dih khawh zong rak sa lem lo. I khakha lak chung i a har bik tiah ka ruahmi cu hringtu nu dirhmun in ti khi i phuhrunnak neih peng. Pakhat ka tuah paoh ka fa rawl ka chuan ah ka chuan ding kong ah zeidah ka tuah lai a paw khim lai ma a paw ṭam lai ma a duh lai ma timi ruahmi mu khi guilty ka khi kan i phuhrung peng ka tlamtlinh lo sual lai ma ka fa ka zohnak hin ka tlamtling lo ma ka va ka zohkhenhnak hin ka tlamtling lo sual maw chungkhar ka zohkhenhnak hin ka tlamtling lo nak ka nei sual maw timi chambaunak ti ka ruah pengmi feeling hi a har tuk tiah ka ruah. Cucu cu zapi nu nu zapi an si cio ko la ti ka ruah. Cucu cu khi kan tuahmi ni nikhat i kan tuahmi kan fale kan zohkhenhmi kan zohkhenh hna kan ti ko bu ah khin kan ṭha tein kan zohkhenh khawh chung kan i zuam ko kan ti ko bu ah khin kan lung kan i tlinh bal lo kanmah le kanmah hi. E, cucu cun kan fale ca zong a ṭha bik hi kan pe ko maw pe ko lo kan vale zong a ṭha bik in kan daw ko maw daw ko lo timi khi kanmah le kanmah hi guilt khi a um peng. Mah te hi a har tuk ti ka ruah. Khakha kha hringtu nu dirhmun in ti a har khun a fawinak cun khakha kha kan ruah tuk nak khan caan caan stress zong kan nei ngai cu nu hi mom's guilt nih a kalpi mi mu stress zong hi tampi kan nei tawn e khakha kha harnak lei cu va si seh law a nuamhnak bik van ti ding ah hin cun um, hringtu nu vun si hi si ko rua ka ti ṭhiamṭhiam ah ya tiah cun hringtu nu dirhmun timi nih hin nutling sinak ma cucun fanu le fapa te muihmai vun hmuh timi mu feeling te hi a nuam bik ko ti ka ruah. E cucu cun vale zong nih rak theihthiam rak dawt. Cucu hnu ah cun kan fale tete zong fanu le fapa te zong kan dawt ṭimi fanu fapa te zong kan nei timi feeling he a nuam bik ko tiah ka ruah. E cucu cu na a pahnihnak na biahalnak ka van in lehnak cu van si seh law pastor nupi si hi pastor nupi si hi um, a phunphun in um cio lai minung he a cheukhat cu duhthiam nin zong an i thimmi si kho men. Kei hna cu pastor nupi hi ka rak si le ti ka rak i ruat lo. Cun ka pastor cu ka va la lo tiah ka rak ti a rak timi ka si. Ka kha tikah ka khat i a ruatmi nu nih um, zei kan ti lai utin kan va ka, kan pa he kan van i um tikah hin ti a rengreng zong ah kan va i um ka cu nih cu MIT ah khan lecturer rak tuan e pastor timi lei khi cu a salem lo nih cu academic lei deuh kalmi si tikah pastor ti vun auh a ngai ding khi cu hei si rih lo natin hika hin shan kai hna kan vun rat ma cu cun hika hin Khrihfabu hna nih kan tuan kan tuan kan bawm ko tian vun ti tikah hin pastor dirhmun ah kan vun phan pastor chungkhar timi dirhmun kan vun phanh tikah hin mah hlan i pastor nupi ah tiah kan rak timi kha keimah nih ka vun si cang tikah khin a har a har ma ti ahcun a har ko a har ko zeicahdah a har ti ahcun expectation kha a tam tuk atu ka chim nu pakhat pastor nupi thengmang si hau lo nu pakhat sinak hmanh ah society nih expect mi thil tam tuk um cang cu chinchap hnu ah khan vai pastor nupi kan vun si chap ti khan aa chap aa chap i um, Khrihfabu rian ah siseh ideal a si hau timi expectation hi kan nei hau paoh sinah maw kanmah zong kan rak sa ko midang pastor nupi kha hitin hitin si awk si timi expectation kan rak nei cio kan rak nei cio tikah kha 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 expectation tlinh khawh vun i timh kha a har khun tiah ka ruah. E hlan lio chan le tu chan ah hin cun pastor nupi hi kan dirhmun hi kan i dang pah ngai cang tiah ka ruah. Hlan lio chan ah cun khakha expectation kha tlinh khawh chung tlinh. Cuticun ah vei lo si khawh chung in perfect si khawh ding in hospitalize zohkhenh khual zong sia zohkhenh cuticun Khrihfabu zong sia vale Pathian rianṭuannak ah a herh ning pawn zohkhenh khawh 100% si khawh ding bak kha rak zuam si. Natein kei cu um, atu chanthar le kan chan sining rak ngeih cang tikah hin tlawmpal te kan expectation cu khatluk tiang kha cu a rak si tuk ti lo te ka ruah natein a si ṭhiamṭhiam. Hlan lio chan ah khan 100% rak si seh law tu chan hin cun 80% cu si ṭhiamṭhiam te ka ruah. Zeimawzat 20% hi cu an kan theihthiam ngai tiin ka ruah. E amah belte kha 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 van tlinh kha minung pakhat caah a har tuk cang tikah khan keimah nih ka duhnak ah cun perfect timi hi hohmanh nih kan nei kho lai lo. Keimah zong nih khakha tlinh khawh dingah khan ka ti kho lai lo. Ho paoh nih an kan chimh lai. Ah, pastor na biachim ahcun na si ding si, pastor na biachim ahcun na um ding si, um, timi uh, ve lo rikhiahnak vialte kha tlinh khawh dih kha a si khawh lo kha kanmah zong nih kan i theih hau i kan community zong nih theih hau ti ka ruah. Kha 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 tlinh khawh ding kan si khawh lomi kha kan i cohlan veve community zong nih siseh uh, Khrihfabu zong nih siseh an kan theihthiam ve kanmah zong nih kan i theih ve si khan cun uh, zei kan ti lai uh, kan expectation zong khi uh, a zor deuh lai, theihthiamnak zong an kan neih deuh lai. Cuticun keimah kanmah pumpak pastor nupi pumpak lila zong nih ah hi cu ka tlinh khawh lo caah hi tel hi cu kaa zuam lai. Okay, hi hi zat lawng hi ka ti khawhmi si, hi zat hi cu ka ti khawhmi si lo timi kan i theih hnu ah hin kanmah le kanmah zong hi kan i, kan i theithiam deuh lai i uh, zei kan ti lai uh, a har tuk zong khin uh, pastor rianṭuan hi a har ti kan rak ruahmi tluk zong khin ruat ti loin uh, zei kan ti lai uh, zei kan ti lai uh, a olzaang kan ti hnga ma olzaang ti phundang pi a lo lai uh, zei kan ti lai tlawmpal te khi i theihthiam deuhnak tein khin mah zong nih pastor nupi lila zong nih vai kan kan i pumpek hi a hau ko ti ka ruah. E cucu cu a har biknak cu si atu ka chim duhmi cu expectation tam tuk mi kha tlinh dih khawh kha a si lo timi kha pastor mi zong nih kan i fian hau cucu cun uh, community zong nih an kan i fian hau kha kha pahnih kha adjust kan tuah khawh paoh ahcun uh, hmailei zong ah pastor nupi rianṭuan hi uh, a har timi nakin uh, vai lo kan i theithiam hna timi lei ah kan kal ti la ti ka ruah. E ka hiti ka ti tikah keimah pumpak in kanmah kan Khrihfabu dirhmun in chim ahcun a har tuk timi khi cu ka sa lem lo. Natein ya a ruang cu atu bantukin uh, kan ka ka va ka va rianṭuannak zeidah a si timi theih khawh ka kan kan he ka hei i zuam ve. Keimah nih ka role zeidah si timi ka theih khawh kaa zuam ve. Cucaah cun uh, a hmasa bik cu Pathian rian Pathian rianṭuan si ko caah khan uh, Pathian rianṭuannak cu kan fale Pathian rianṭuannak cu kan bawmh hrimhrim ning kha kan rian a si i kanmah zong nih kan si khawh tawk kan i zuam ding kha si. Khakha kan si khawh tawk chungah khan kan tlinh lomi zeimawzat um le timi kha kan i cohlan hau timi te kha van chim ka duhmi cu si. E ka lawm ka nau ka tlinh ma tlinh lo dik na chimmi na van ka halmi ka van kheng ma kheng lo dik. Na ka lehmi a tlamtling kho taktak. Na van chimmi te kha ka uar tukmi cu nu pakhat si cangmi nih cun innchungkhar a zohkhenh tikah ka fa le ka va le caah hin ṭawun ka ce ma ce lo timi na ruah pengmi nih hin nutling na sinak kha a van langhter tiah keimah nih cun kan hmuh. Mah ahcun mah expectation na timi kha perfect timi minung timi he kan rak perfect khawh lo tuk zia hi mu. Pakhat le pakhat kan i hmuhnak ah i theihthiamnak le dawtnak a um ah hin cun perfect kho lomi minung khi dawtnak le bantuk in khin cun perfect in kan rak hmuh khawh zia khi nan Khrihfabu zong nih hin an in dawt taktak hna timi khi bia na van chimnak khan te ka van theih kho e ka lawm tuk. Na van ka lehmi a tling tuk i tlawmpal tein question ka van peh rih ko lai mu. Hi siangkai na rak rat tikah khan ka le US siseh maw maca a dangdang siangkai na kal tik zongah rian na ṭuan rian hna nan ṭuan pah ma cun sianginn hna ma ti nan rak kai pah i mah tluk in caan nan rak pekmi pah in khin khattelei a dangdang caan nan pek khin har har in na rak ruat maw khi zeikatele life khi zeikatele maw khi smooth te khin a kal kho ti lo tile cu foinak ka chim ahcun ram thak bal lo nak ram si tikah hin khin dah khat khe pawl khin rak caw hla ve tim ti khi tlawmpal te khin na ka chim piak kho maw? Si. Ah, khakha van chim ding ahcun kannih chung ca le bang cun a tam tuk. A ruang cu US hi kannih hi vei lo Shan kai in rami kan si tikah kan pa Shan kai in student visa in rami kan si tikah hin scholarship lei zong siseh, living cost lei zong siseh, zeizong vial tangka chawva in siseh, lungthin ruahnak lei in siseh, zeizong vialte a rak har tuk. A har tuk e kan rak phanh ka ah hin zei an ti lai chungkhat unau rualchan cio ti kan pa chung le cio u le nau cio nih an kan zohkhenh i cuticun kan kan life cu kan rak struggle ve i US life cu na theih ko cu ta rianṭuan bu hmanh in a har si tikah kan nih cu student rami kan si cu chin chap ahcun chungkhat le u le nau nih zohkhenh bu in rami kan si rih tikah a zeizong vialte khin a rak har ko a rak har lengah hin zei kan ti lai zeidah a har khun rih tiah cun Kawlram lei lifestyle le hika lei lifestyle kha aa dang tuk. Ma cucun kan rak phanhnak kan pa sianginn kainak hi Asbury cu sakaw Laimi an rak um lo a khua reng zong hi Wilmore te kan ti e a khua reng zong hi Laimi an um lo kan ti lai cu ti tikah kan vun phanh Kawlram i community kan rak um bak ko mi kha hika ka vun phanh bak hin ho lo ho hmei man khi hawikom nei lo bangin khin direct van ka vun phan kha kha har bik nak si hawikom ka nei lo cuticun thil thar tuk environment thar tuk ah ka vun phanh cang tikah khin zei kan ti lai ka cohlan khawh lomi pawl khi thil khi tampi ka rak nei i USA ka vun phanh ka hin ka kiar lawng te ka rak duh a ruang cu harmi thil tampi lakah khan kan lifestyle le kan nunzia kan umtuning kha ka rak i dang tuk ma cucun kan phanh ka nih kan phanhnak nih le Laimi umnak salo Mirang lawng te umnak si tikah khan ka adjust tuah ka rak har tuk tikah khan ka lung rak dong ngai ve kan phanh ka cu asinain duhsan kan van um tikah hawikom zong kan van nei deuh cucun theihhngalh te zong kan van neih deuh cang tikah ah hi hi kan pa rian shan kai karlak te han zeitin te dah kan tuah hnga zeiti dah ṭhahnem in santlai zeidah kan tuah hnga ti kan van i ceih tu ka chim bang khan shan te kha kan van kai kho shan soknak zong ah hin tu ka chim bang direct in US education system tang Western education system tang e direct rak kai bal mi ka salo Kawlram cun tekatu ka kai cucun Rangoon ah accounting accountancy training tete ka kai ma chalong ka ka rak zan tuk ka rak zan tuk ka tuah khol ma tuah kholo timi te khi stress te hi ka rak nei ma kha kha rian shan soknak tiang zong khan harnak kan rak ngei har rak har di kan ti lai cu kan journey he rak har di ko har di ko e bai zei kan ti lai a donghnak ahcun lungsaunak kan a caan caan cu atu sian ka kai pah lio zong hi sian kainak zong hi a har ngai tangka lei zong sofa lei zong a har atu ka chim bang cun zeitindah kan i kan kai lai timi tiang kan tuak tikah hin harnak tampi um kha ti detail kha cu va chim dih awk zong kha va hau lem lo i ti a har hei ti ko usalaw a har khun bik ka ti rih mi cu atu hika sianginn i kan vun kai i assignment pek caan a hauh. Cui kan fale vun dam lo. Cui kan pa nih a pipa a kap a ap caan a hauh ve. Tikah hin cun a har taktak khi si. Zeitindah adjust kan i tuah lai timi kha a har tuk. Khakha zawn te kha a har pakhatnak ma cun a har khun rihmi cu ca kan ap i a caan caan ah kan hmak a vun ṭhat pah lo hrawnghrang cun zeitluk kan thaza tin za tin kan thazaang dihlak chuan ca kan tuah ko na tiin kan kan i expect mi grade kan ngah lo tik hrawnghrang maw kha hrawnghrang tiang hei te ko sele selo a harnak kong na vun ka hal ruangah khan ti ka nau a har ko kan a har ko sihmanhsehlaw lungsaunak teimaknak timi hi ka nei ka tinak salo kan tuah cangmi thil pakhat hi kan tuah hlan zong ṭha tein i ruah ding si ti ka ruah. Hi hi shan hi ka kai lai e ka dih taktak kho lai ma ka dih dih taktak ka tim ma zei ruang dah ka tuah timi ṭha tein i fian hnu ah tuah usih thil pakhat kan tuah tikah ka kha kan tuah dih hnu zong ah khan a dih dongh tiang te ti khawh le tuah khawh kha i zuam hna usih timi te kha atu keimah i ka harnak te zoh in mu ka van chim duhmi te si. Ka lawm ka nau. Ka van chimmi cu Kuchin ka van in sa tuk u zei ruang cun maka zawn cu student visa cun ka rak phan ve asa atia sa ka um ko mi hmanh he caan ah cun a har ngai cu minung lei sinak te a nge nak caan um kan pawng kam hawi kan tluk lo caan um holh le minung sinak in an standard kan hmit khawh lo caan le bang i kan hmak a van tum hin cun tin va khin cun ṭa chi va khin ka A fawi bak lo, fawi bak lo. Ka tla caan tam tuk ve ko kei zong shan ka apply ah oh na bia cu in in tan ning lo. Ca ka apply ah caan caan ah ka fal na tlau sual hei ti bantuk ruang caan na bang ah cun ei ka nu ka ṭah caan um ka ṭah caan um. Ṭah phu bak ko ma he he cu. Se a ka lawm tuk ko na van ka lehmi cungah atu cu kuang ngun kha ka van hal le mu. Atu Chin miphun chungah a buaktlak in nu he pa he kan dirhmun aa dang tuk. Bana bia fimthiam lei fimthiam lei cawnnak an siseh, thil ti khawhnak lei zong an siseh maw ma cun leadership lei zong khin thleidannak he tampi khi a rak kan nei. Tiah khin na ruat ve maw nang ni ta maw ma cun na ruah ahcun miphun nih zeitindah mah hihi i sersiam usulaw miphun sersiamnak kan rian ah hin a ṭhawng deuh lai tiah na ruah. Bana bia biaknak biaknak lei zong siseh, ramkhel lei zong siseh maw, zatlang lei i hruainak zong ah siseh, hi bantuk ah hin thazaang hi a tlawm tuk ko tiah na ruat maw, zeitindah na ruah ning si ko? Na aw chuak lo ko. Nu le pa kong sorry. So nu le pa kong thleidannak kong cu ti kanmah miphun lawng nih kan tonmi si lo i a bik in ram ṭhangcho lo dohmi mu ram do ah hin zong hi nu tampi nih kan tonmi hna hi seh. Le kanmah Chin miphun lawng in van zoh ko si ahcun kan naihniam bik kan hmuh khawh bikmi si si ahcun hi Khrihfabu te ko ning mu biaknak le kong he kanmah nih kan hmuh khawh bikmi le kan naihniam bik sangha. Hi ah hin van zoh law Khrihfabu bu zeizah dah nu upa ṭuanmi an um te an um hmanh si le tu CBC USA chungah hin bu zeizah dah Khrihfa upa nu ṭuanmi bu zeizah dah an si na bia tu ha hin cun 5% hrawnghrang in an va sangha bu tam tuk le maw Ma cu 5% lila hmanh ah cun maw khi bu a ṭuanmi hmanh ah cun Khrihfabu chung bu khat ah khan makha makha Khrihfa upa nu kha like 5% hrawnghrang maw kan hei si rih maw khi khi si le khi a um lo ti tluk awk te khin maw ti khin kan dirhmun khi si le hi kan dirhmun kan si zong hi kan mawh lonak tampi um ti ka ruah. A ruang ruang tampi lakah zeidah si tiah cun kanmah kan ṭhannak maw kan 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 pi kan pu nih an kan thin an rak kan ron cangmi nu cu inn ah um ding cu nu cu maw zei paoh zei paoh te nu cu nu cu timi nu cu nu cu timi kuttang ah tam tuk kha kan hna an kan ronh cang so khi khi nih khan kanmah pa kha an ruahnak kha tampi khi a kalter pinah khan mu kanmah nu lila zong khi tampi nu nu nan si hih timi timi a nu cu e kei cu nu cu ka si timi thinlung khi tampi an kan neihter rua ti ka ruah. Kha caah khin khi kan mawh mawh cu kan mawh ṭhu hrim lo mu hi ti kan sinak hi. Nate hin atu cu khi hmailei ah kan panh ko rua panh zong kan panh ko i duhsah ti khin kan kal ko i mihi mihi nu mihi a hlawm cu kan tlawm rariang ko. Khrihfabu an si ah maw ramkhel lei kong kong i tam tuk kan va theih lo hmanh ah khan a bik in kan an in bik mi Khrihfabu kong hmanh ah kan khi khin seh le mi hi han dokhantu hi a si bik ti ka ruah mi cu tu bantuk i generation in maw tampi nu nu cu nu cu timi ṭhumhnak tampi a rak ummi kha seh tin ka ruah. Cun a pahnihnak cu nu hi pa nakin hruaitu lei kong si ah maw dawnkhantu hi tampi kan nei. Mah cu kan neimi lakah cun Pa hi zong hi an si. Pa nih khin nu hna cu nu hna cu timi bantuk maw khin khi a ruatmi an tam tuk tikah khan mah kha thazaang dernak kha an kan pek ka ti la ti. Cun a pahnihnak ah cun nu le nu zong hi kan si hoi. Nu kha a khi ti support lo in kan ti. Nu fafa hna nih tuah len duh hlah ei hi ti bantuk maw ai nu fafa nih ti bantuk mah le mah nu lila kha kan na ṭhum tuk hoi. Mah kha nu a pahnihnak ah ti nu ah pa nakin kan har deuhnak cu a pathumnak ah zeidah a si tiah cun tu a ven zong nih van chim chungkhar kong hi ti fa a pawimi hi nu kan si ni kan mah natural te bang Pathian nih kan ser ning in kan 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 nunnak ah hin fano zong a hlaimi kan si tikah khin chungkhar le kong hin nu deuh nih hin ṭuanvo lami zong hi kan si hoi khi tikah khipi nih khan an van kan nanh hoi ti tikah nan tu don khan tu kan van nei tuk tikah khin leng ah chuah kan duh len mu hmai ah fon kan duh len ko bu zongah khan mah pawl nih aman kan kham tuk hin cun micheu micheu ca ca fawi te lo lam cen ceu ah a tangmi hiti maw ti a za se ti ti kha a fawi tuk ka tala ti le mi hi ca hin tam bik cu pakhat le pakhat hi khi hmailei ah zeitindah hi kan sining pi hi khi break kan tu tuah kan duh te kan duh si ahhin cun pakhat le pakhat nu nu hi kan support ngai hau. Cun khi bana bia ah ti khi Khrihfabu chungah khin si sia a si bak ah mino pawl kan hruainak zong si ah mu mino pawl khi kan hruainak khi Rangkun hna cung kei tang college kai bal si tikah college zong ah khan khi hruainak kha um ska zong CYO he tim tuk te pawl zong an um hna ti badai si lo mi ti him organization pawl zong ah khin nu cu phaisa keng he ti bantuk maw assistant tuan ding timi khi automatic in khin pa nih zong nih an ruah nu lila zong nih kan ruah cu khi pawl kha kha tikah khan makha ruahnak dirhmun khan cun khi zeithman ka lam ka pat kho ti lo mu ma khi ruang khan mu khi bantuk cu ca khin nu zong nih hin a kei hi cu phaisa keng tuan tuan ding long long hi ka si lo mu kei hi assistant tuan ding long long hi ka si lo timi pawl ruahnak zong kha kan neih hau. Cun phat le phat support support hi a biapi tuk nu le nu pa nih nu support nak nak hmanh khin nu nih hin ti phat le phat kan support i khi thazaang kan pek hi a chin chin mu ka thazaang kan pek hi kan thazaang deuh hi rak si tawn. Cucaah hin nu le nu zong hin khi nu fafa nih tim tuk mah le mah i niamter tuk si lo in khan khi ka hawi you can do it timi mu khi thazaang peknak kha tampi kan neih khawh ahcun kanmah kan fale kan fanu le lila zong kha thazaang kan pek khawh hna, kan pawngkam minung zong thazaang kan pek khawh hna lila si kan cun mah kha tampi kha hmailei ah kan fonter ko la. Atu ka chim bang pa nakin nu hi kan kheilan cian hi a cian deuh ti kan lampi a cian deuh ringring. Mah cucu tu ka chimmi pawl kha tampi si hna i mah kha te kha phal pa thazaang pek cun pa hrimhrim zong nih hin nu hi van thei van kan thei thiam mu. Au nu cu makha i dirhmun in a ṭhang ve mi kan si tikah khin ṭihphannak zong kha pa nakin kan tam deuh la ti hi ka ruah mu. Khi tikah khin pa zong nih van welcome lo chap ah khan cu mu khi dule va seh ti kaltak ke fawi ti cang cu kha ca khin pa hrimhrim zong nih hin van kan welcome u. Atu ban bia ah hika khi hi ti automatic pin kan thluak ah ti um cia mi kong ka ruah mi ahcun bana bia tu CNF la kha YouTube ah khan an tar an tar i ma cu cu ka uar ngai. CNF hla tu a phuah tu zong kha mino tete an si na sa tu zong kha an si na ka uar tuk. Hla zong cu khi ka ngai pawl ka thazaang ka tum tuk na ti khin an hla bia te pawl ah kan mah mino an si rih cu mu an hla bia ah khan zeidah si ti cun Lai pasal tha Lai pasal tha ti lawng te si sentence pahnih nak hrawng tala khan Lai nusal tha timi ka hmuh bak lo. Mah ti ka thinlung kha ka doh tuk ti kama ka kha khaman kha kama nak kha chi deuh mi generation an va si rih cu khaman ah kan ko khaman ah kan ko pa pa timi pi kha khi a huham pi kha a langhter tuk cang cu mu nu timi te kha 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 um lo. Ka ca hin tampi tampi kan bau rih natein kan na theih cang ka sining kan theih ko hin cun khi duhsah duhsah te kan ṭhangcho ko la ti hi ruahchannak tampi ka nei. Na van chimmi cu a hmaan bak aw. Na van chimmi chung ti khan ka uar tukmi cu teh nu le nu he a caan ah cun pa zong nih a kan thlak leng pinah kanmah le kanmah kan i thla na timi kha a hmaan tuk. Mah ruang caah cun zei thil kan tuah paoh ah na chimmi chung kan ti self confident confident timi hi kan rak neih bak a hau. Thil pakhat kan tuahmi chungah amah ahcun Nupi nupi le va si ahcun va le zong nih hin sport tampi an rak pek hau, family zong nih sport tampi pek an rak hau timi hi a hmaan bak. Sport kan i pek mah le mah sport kan i pek lo ahhin cun a tlam hi rak tling kho lo i te nu kan dirhmun ah hin kan rak tla ṭhan lengmang i mah ruang ca cun na chimmi hi tlamtling taktak e. Batsuk u a va ka hei in pe ko ning law nangmah ca te atu atu kha fa na ngeih hnu ah te fa pli na ngeih hnu ah realtor zong hi na ṭuan an in ti tikah hin mah vialte he self confident na ngeih e na vapa nih an support ruang ah maw si hnga? Si ka si kan pa hi tu Danny zong khi zong theih ko le nu hi tam tuk a support mi si cucaah khin ka van ṭha ka ti la maw nu kan Khrihfabu zong hi a kan hram thok te tu tiang nu Khrihfabu kan Khrihfa upa ka zong kan nei peng cun nu ti nu hi mino zong si ah khin a ṭin pangmi ka si hna. Ai nu tu nih khin self confidence an nei lo le ei um ko seh ti khin a khin tu khin ei tu nu tu khi ei kan ei tu khi a pong ton ka tala maw khi bantuk khi pasal kan nei kan nei le capo zong ka ti tawn mi cu kan pa Lai pa pawl he nangmah bantuk nu nu le ah maw khi a soi kho mi ka tala maw a support mi hi a cheu nga cheu kha hrang sana se cu nu cu khi hruaitu ah hi mu tampi kan chuak kho khi hei po zong hei ti tawn le mu le kan pa nih a ka support ngai tu Aven nih a chim bang khin kan i pastor nupi te pawl hna cu soisel hei ti bantuk cawk cun khi thinlung nuamh lonak tete mu bia bia biaphai zi tala ma tete zong tampi kan ton hna tikah khin kan kan no do lo hna ka cu khi tete nih a kan ṭem ton ngai cu thinlung ka nuam lo hi tim tuk ko na te khin kan pa nih khin support tam tuk ka pek. Be yourself mo, nangmah na sining te khan um ko, na tlamtlin lo ning song sa nangmah na tlamtlin lo ning khan um ko. Khi amah nih amah nih khin an duh piak ning an ti piak ning in na um si na dir i na ṭhut dir si ahcun nangmah na si ti lo ti. Amah nih an amah nih a plan an chiahmi chung a kalmi minung sawsawh khi na si lai. Natin nangmah nih khi zohchia le khan hru hei ti bantuk thil ṭhalo mu mi ngaihchannak ti pumpak tuahmi kan si lo paoh khan cu mu kanmah nih kan kan duh i kanmah nih a ṭha tiah lungtling tein kan tuah ko mi thil kong ah cun khi hohmanh hi zoh tuk lem hna hlah, nangmah na sining tein kal ko na sining te kha an cohlan ko la ti khin a ka ti lengmang mi khi ka tikah khin keimah zong khi I'm so lucky ka ti lam ti. Kan pa khi nu le ka support thung si ca khi mah cu midang midang nu nak nak zong khin harnak zong ka tong lo kho men te cu ca te cu si. Ma cu ko ngun atu cu pastor pa cu pastor nupi vialte training pek ding ah tu pastor vialte thazaang pek thiam la training ah leadership training ah auh ding bak ke a phu taktak ko he tu he se a Ṭha kho tuk e. Atu cu Sia Danny kha zaangfahnak tein lunglawmnak bia chim dingah ka van sawm ta le zaangfahnak tein. Sia caan rak lak. Zing caan ka van i lawm tuk. Tuzan kan nu le pawl hi ka van uar ngai ve hna. Zeiruang ti si si ahcun atu bantuk i dothlennak lawng si loin mu kan Chin miphun chungah hin reform tuah a hau tiah ka ruahmi thil tampi um. Cucu tuzan hi kanmah hi cu bantuk i kan Chin society ah nu an biapitnak kong le cun kan nu le hna le kan far le hna le kan Chin nusal ṭha hna Bawipa nih thlaw a chuahmi hna hi kanmah nih a dirkamh zia, a lam onh pek zia le thazaang pek zia kan thiam hna cun kan miphun sersiamnak caah thazaang tampi a si lai ti khi zumhnak ka ngei. Mah ca cun kan sawmmi hna hi ka theih tukmi cu an si hna lo. An si natein nihin ni caan ah Facebook in friends kan si hna tikah khan kan Chin miphun sersiamnak hnga ding caah hmaikal awk ah an ṭha ti bak ka ruah vemi a si. A dang khi cu va chia rih seh. Atu i he chet tiah kan Chin miphun sersiamnak hnga ding caah nu hi nan herh ko ti kan au lio hin tlaihsai hmuh um zong khan na kan ngaihthiam lo zong a poi ah ka chia bak lo. Ka timi hna cu tangli awng lo le tanghra awng lo pawl zong nih hetchet tiah a kan doh ko la. Zeiruang ti si ahcun the truth hurts ti an ti mu. Biatak nih cun mi khi a hnorsuan lengmang hna i an thin zong khi khoih lengmang ko hna. Natin kha kan cohlan chung kan cohlan khawh lo chung chung paoh cu aa thleng kho lai lo. Mah caah cun nihin ni caan ah kan nu le pawl hi nan ralchia hlah u. Atu ah hin a zohmi hi zahnih zathum kan um lai, zali zanga kan um lai. Tuzan kan zohmi hi nikhat le hnih te hna cu a thong leng lo nih kan zoh hna. Mah tikah hin tha an zaang an petu hna hi thongkhat hrawng an si lai, an pe lotu hna khi pali nga hrawng khi thilo nung lo in an dawi hna la, an i sam hna la. Natein khakha nihin ni caan ah khi nanmah i thazaang an petu hna le thazaang an petu hna lo ti van cuaithlai khan cun nihin ni caan ah khan khi nanmah nih khan cuaithlai zia nan thiam ko. Cucaah kan van i lawm bak. Pathian tu nih ngandamnak an pe hna seh. Hmailei zongah na kan chim na kan relpiak zungzal lai timi te kha van chim ka duh i CDF Hakha Support Team of North America nih hin kan van i tinhmi hi Hakha CDF kan ralkap hna, kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna mu dirkamhnak hnga ding ca hin an pawcawmnak hnga ding ca hin Hakha pengmi vialte hna le ramṭha i a phanmi Hakha peng chung i khua a sami vialte hna nih cun thlakhat ah zakhat tein an ei an din ca hin thazaang chuah in kan dirkamh hna lai tiah kan au. Nihin ni tiang CDF Hakha Support Team of North America hi pumpak chungkhar cukhawh cun hawi le kom rual hna Khrihfabu le khi zei kan ti lai society hna nih biatak tein a kan dirkamhnak thawng in ei lo ding lo cun an um lo. Nihin ni tiang kar kan hlang, mipi cungah kan i lawm tuk. I cu zakhat pinah atu hi emergency bantukin kan aumi cu a chung thilri a theimi zong nan um lai i a thei lomi zong kan um lai. Kan miphun nih hin kanmah le kanmah kan i kilven lawng si loin ti kanmah le kanmah kan ram hi kan i ṭhithruai khawh nakhnga ding caah teinak hmuh zong kan hau. A hlan khi cu defense level in kan um i atu cun tlaihsit zong kan um hau tiah kan ruat. Cucaah nihin ni caan ah kan ṭhawn ve hrimhrim hau. Kan ṭhawn lo a si si ahcun nihin ni caan ah kan si kho lo timi thinlung put ruahnak he zaanghlei kan cawi bak lai kan ti caah Chinram i a ummi CDF kan ralkap pawl hna nih minung pakhat ah meithal ṭha taktakmi zunkhat cio an i tlaih khawh nakhnga ding caah hin dollar 2000 cio hi thawh hna seh ti kha kan duhmi si. Cucaah cun pumpak rian a ṭuanmi nih 2000 a si lo cun chungkhar pakhat nih dollar 2000 kan thawh hrimhrim lai tiah kan ti i April thla chung hi zun zakhat hmuh ding in timhtuahnak kan ngei i atu ah hin khuaruat khomi kan tam caah hin zun 20 renglo kan hmuh cang. Cu chungah cun nusal ṭha hna zong nih thazaang a kan chuahpiak i tuzan zongah cu i tuzan i nizan i tu ni hrawnghrang i kan hmuhmi meithal zun hnih thum a hlutu hna kha ka van chim lai. A pakhat bik ah van chim van langhter ka duhmi cu kan Chin miphun chungah hlasak thiam aw ṭha i Lai hla vialte lakah Pathian hla gospel song kan ti lai cu ti ka uar bakmi hla pakhat um i mithi Reverend Cawi Sang ti kan pa Bawi Cung pa nih a phuahmi zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hi hngalh na duh a si si ahcun misual nu kha va hal law an chimh ko lai timi kha mu mah a satu Marilyn Pi Dawta Pu Dawt Cung a fanu nih khan meithal zun khat cawknak hnga ding caah dollar 2000 a rak kan kuat i kan i lawm tuk. Kanmah pali tal kan kun zapei vun deng ta hna usih. Anih zong hi atu bantuk program in kan sawm lengmang ve na tein hin zei kan ti lai, a van i menh deuh lo ca khan a van kan telpi kho lo. Marilyn le innchungkhar nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Atu lawng si lo cu hlan zongah thazaang na rak kan pek zungzal. Cun a pahnihnak ah Hakha Dillo sang in kanmah committee chungtel zong a si. Cu hlan zongah pumpak bak in a ṭangmi innchungkhar an si i Pu Cung Lian Thang, Aa Lian le chungkhar zong nih CDF Hakha kan ralkap hna meithal cawknak hnga ding caah zun hnih ca bak mu dollar 4000 a thla fatin te a thong nawn an chuak. Dollar 4000 na van kan kuat ṭhan, kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak le nan khuasaknak tuah Pathian tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha van chim kan duh i kan kut zapei vun beng ṭhan ta hna usih. Cun a pathumnak ah hin Hakha hi kan van ṭhatnak cu Hakha khuapi i ummi hi minung 35,000 in 40,000 karlak kan si. Atu hoi hna cu sianginn an khar, university an khar, college an khar, zung te an khar pah ca khan mi cu kan van zor deuh lai nain 30,000 tang cu kan si lo. 40,000 hrawnghrang kan um i 15,000 in 20,000 hrawnghrang cu Hakha pengmi kan si ko lai tiah ruah a si. Nain 20,000 hi Chin miphun lawng si loin khi Kawl lei zong a rak rami kan um i 40,000 tluk khua kan sa. Thantlang peng le Halkha hi cu kan i khat tiah kan ruah. I pengtlang dang zong tampi kan um. Asinain ramleng kan van phak tikah hin mah le pengtlang cio rianṭuannak si caah khan kan lungduh in Hakha dirkamhnak hnga ding caah hin thazaang a chuah kho lomi zong tampi kan um. Kan van i theithiam. Sihmanhsehlaw atu ah Hakha khuathar ah khua a sa i Pu Biak Ceu Thang le chungkhar nih hin a thawhkehnak taktak cu Bualpeng Tikir khuami si. Amah nih CDF Hakha meithal cawknak hnga ding caah dollar 2000 a van kan hlut ṭhan. A rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Kan kut zapei vun beng ṭhan hna usih. Cun CDF Hakha ca hin ti voikhat hmanh zong khi fangkhat hmanh a thawh lomi hi kan tam lengluang ko bu ah a thla fatin hi kanmah rianṭuantu hna zong nih khi kan chim kan rel i kan contact kho hna lo natein kan rian cio bak si tiah a ruatmi mipi tampi an um. Cu hna ruangah nihin ni tiang kan kalmi khi si. Cu chungin atu i van chim ka duhmi cu Salai Cung Nawl Khi Tleng timi hi amah le a hawile pawl hi a group a group tein hin tlang kan au fatin te thazaang an chuahpiak. Tuzan ah Salai Cung Nawl Khil te cun Tha Hmung le Peng Uk Lian le Mai Siang Hnem Sung nih nan van thawhmi dollar 350 zong kha tlamtling tein kan hmuh kan cohlan timi te kha hika hmun van chim kan duh i kan kut zape i vun beng ta hna usih. Kan van i lawm tuk, kan van i lawm tuk. Mah te kha keimah lei in update ka van tuah khawhmi si seh law. Cun kan nu le pawl kha zingzing nih bia an van hal hna lio ah khan caan kan ngeih cun ka van i tanh ta te lai i van hal ka duhmi tete hna le cu khawh cun van sawm kan duhmi tete hna zong kha vun um i a herh cun ka van i tanh ṭhan te la. Zing tampi ka lawm. Si hi bantuk in thawng ṭha taktak na kan thanh ne sia kan i lawm tuk e. Ka ulin te chungkhar siseh, Pu Cung Lian Thang te chungkhar siseh, Pu Biak Ceu Thang te chungkhar le no Salai Cung Nawl te an group cungah khan kan i lawm tuk timi kha keimah pumpak hrim khan van chim ka duh i hmailei zongah nan thazaang rak chuah chinchin rih u timi te kha van chim ka duh. Atu cu U Veng kha ka van hal ṭhan ko le maw? Bia tutan kan miphun nih kan ton cuahmahmi thil sining dothlennak le harsatnak ah hin Chin nu hna hi zeitluk in dah kan biapi tiah na ruah? Zeiti lam in hin kan dothlennak ah hin nu hna hi kan i tal khawh ve lai tiah na ruah ning si? Nangmah na ruah ning ti kha te mah question te kha rak ka leh piak ta kaa lawm. Si, na question cu a maru bak si a biapi tuk zing kaa lawm. Chin nu hna hi Lainu hei ti ko selaw ti. Lainu hi kan dohthlennak ah hin kan dohthlennak rengreng zong ah hin nu he pa he ti a thleidan ding hi thil pakhat hmanh um lo. Zeiruangah ti cun dohthlennak kan dohthlennak a muru cu kanmah kan phahrang kan covo kan covo kan kan dirhmun i hlam ṭhannak le kan khua kan ram kilvennak ca i dohthlennak kan tuahmi si ruangah hin nu he pa he rian ti a um lo caah nu zong pa zong aa tluk tein hi kong ah hin ṭuanvo kan nei timi te hi hmasa bik ah van chim ka duh. Zeiruangah tiah cun keimah Lainu ka sinak, Laipa ka sinak kha hihi kan dohthlennak ah hin kan van hlammi hi kan Laipa ka sinak, Lainu ka sinak, Lairam ka chuahnak le Lairam i khua ka rak sakmi Lai Lairam i tu Lairam i chuahmi tu le fa ka sinak he a hika dohthlennak ah hin kan hlam tiah ka ruah. Cu ruangah cun nu le pa kan sinak nih hin zeihmanh a thleidang hrimhrim lo. Cu ruangah cun nu zong pa zong aa tluk tein hi kong ah hin cun ṭuanvo kan nei timi te hmasa bik ah van chim ka duh. E atu a pahnihnak na na question te te si kha zing. Zeitindah? Zei zeiti lam in hin kan dothlennak ah hin nu hna nih kan i tel khawh ve hnga tiah na ruah? Si, zeitin lam in dah kan i tel lai? A lam hi nu zong pa zong a lam hi phunphun um ko tin ka hmuh. A bana ah nu nu nih cun kan si khawh tawk in chawva in ti ah hin cun nu le va hi cu kan i hrawm ko hna ca ruangah khin a phunphun in cun a cheukhat cu nu min zong in a pemi an um lai, cheukhat cu pa min zong in vale min a pemi zong an um lai. Natein kan Laimi buaktlak in ka tuak hin cun vale min te hin a kal ko lai caah hin chawva hin cun kan ni telnak kha cu a lang dih lo kho men. Amah belte forhfialnak ah kan i tel kho. Kan vale sin zongah siseh, kan pawngkam minung sin zongah siseh, kanmah lila ca zongah siseh, forhfialnak in kan i tel kho. Cucucu a chawva ca lawng zong si loin kanmah le kan pahrang cio bana ah biakinn ah kan umnak, kan Khrihfabu ah thlacamnak lei in zong kan ṭang kho. Cucucun kan kan Khrihfabu hi nubu hi fund kan kawl tukum thok in hin tukum thok hin vei lo Laitlang lei atu dohthlennak ca hin tiah fund kan kawl. Kha bantuk activity tete zongah nu hi kan i tel kho. A herh cun hruaitu zong kan si kho. Hihi hi kanmah Khrihfabu aiawh ca lawng in zong si lo. Cucucun ram le miphun aiawh in zong siseh, association le atu organization organization aiawh tiang hmanh in khin fund hi atu bantuk vai pa pawl nih an kan hruainak pin lei ah adang adang kong zong ah hin strategy suai nu zong nih hin kan i tel kho rih timi te hi van chim ka duh. I a phun lam phunphun kan i tel kho. I hi hi kan i telnak vialte hi a lak in siter loin kan kan umnak hmun cio ah si khawh chungin ṭan la cio khawh ning hi kan rian si ko timi te hi van chim ka duh. Oh. Ka lawm tuk na van ka lehmi kha tlamtling tuk ee. Ka van uar tukmi cu pakhatnak ah thlacam, pahnihnak ah fan kawl. A biapi tukmi si ee. A thlacam lawng zong kha a tlamtling kho lo i fan kan kawl lo i phaisa kan kuat ve hna lo cun kan kan aa pehzulh kho lomi kha lo cang ee. Ee, kaa zawn zong hin fan kawl an ti ahcun Nu tal lo hin rak si kho hrimhrim lo. Zeiruang ca tiah cun chuan le khin a hauh tikah khan pa nih an ti kho ti lo e. Mah ah khan cun zekai an ti, chuan khin an ti, balachiang e ngapi an ti. Phun phun kha van kio si tikah khan a nu lo hin cun a tlam rak tin khawh lonak he tampi rak um hrim ko timi kha ka zawn hin van lang i kanmah le kan si khawh tawk cio in khan thlacamnak in siseh fan kawlnak in phunphun kan rak i tel cio ve ko i kan rak biapi tuk ve ko timi zong kha tu na van chimmi ti chung khan te ka van nolh le mun kha ka van ka van peh colh ko la maw ve miphun pakhat le ram pakhat a ngei ve mi nih kan khualipi Hakha kan kilven hi zeitluk in dah a biapit tiah na ruah timi te kha zaangfahnak tein zeitluk in dah kan Hakha khualipi hi mu a biapit ko timi hi nangmah nih zeitin na ruah timi te kha zaangfah tein na kan chimpiak ko lai maw? Khualipi timi hi mi tampi caah cun kan inn hi si ko hna maw? Punghman nifatin kan nunnak zongah khin leng kan va chuah zongah hin kanmah kan umnak te kan inn te kan hlam bik hna. Ruang cu inn timi cu a sunglawi tuk, a hlum maw, a dai, kan hnangamnak zong seh, kan dinhnak zong seh i khi zeizong vialte khi kan memory maw, zeizong vialte kan tuahnak inn ka si. Khi bantuk khin kan khualipi atu ah hi Hakha ko lengmang hi zong hi Laimi Chinmi pi nih kan khualipi si tikah khin ho cio paoh i kan inn ka si. Le hi inn he ka van tahchunh duhnak mu. Le hi inn pakhat hi zeitluk in a biapit tiah cun khi inn nei lo timi kong te kha tlawmpal te chim ka van duhmi zei si te cun kannih hi Laitlang lei ah hi inn kan nei lo. Kan nei lo le kei kha tu ka chim bang khan Rangkun a ṭhangmi ka si. Kan pa hi Pirota kan tlawmpal tlangval lio ah a rak si i mah kha hnu ah US hi a kum a kum ngakchia deuh lio te a phanmi si. Hi tikah khin Lailei tlaihchannak hi Lailei in a nei lomi bantuk a neimi bantuk nak khin khi kan pawh deuh kho men ka ti la maw? Nati kan zeidah a cang tiah cun Lailei khan kan tlung. Kan tlung le Hakha kan tlung i macu ahcun kan lung kan i fian ngaimi cu zei si tiah cun khi intala khi Hakha ah hmun te ah hin inn te ka hei khuar usih law inn timi te biapitnak kha maw hi hi khi ramdang kan um zong ah khin maw aw home timi te kha aw ka te kan chawva zong khi kan chiahnak si cu maw inn te pehtlaihnak timi te khi kan kan nei peng kan nei peng la cu kanmah kan um lo tik zong ah hin kai kan chuakmi kan fale zong nih khin aw kai ka nu le ka pa an umnak si cun kanmah i kan inn kan um inn kan neihnak kan nu ka pa inn umnak zong si timi te khi te timi te khi an neih la le kan dah connection khi a va um i sorry mo ka fale an si a biapit timi kan fiang ngai ma zong cun atu ka hin kan kan pasal i a pa le te maw a pa le te i hmun te kha inn te hi kan sak la ti an kan hal hna i kan cu elo nan sak duh ko sa ko ca ti kha kan ti le ka chim duhnak cu inn zero na biapit timi kha inn kan inn a um ma khan cun kan thinlung zong kha um cang maw kan thinlung zong kha um i teihchannak zong kha tampi kan nei kan nei pinakin inn timi cu zeizong vialte khi kan kan thadi kan thadi damnak maw kan khi kan thadi damnak kan memory kan chungkhur kan family zong kan sining kan Lai miphun in chim ahcun kan thawhkehnak kan zeizong vialte kan tamain ka si cu maw khi le mi khi inn hmun khi um lo maw a ruah ahcun zei bantuk khi dah khi kan thinlung cio zong khi um hnga mu cucaah khin kan myo simi kan Hakha khualipi maw a biapi a biapi tuk hringhran ko kan kilven awk hrimhrim si timi te khi mah inn a biapitnak kong he pehtlai in khan mah te hmuh ding si. Se na van lehmi ah khan nang nih na van chimnak lei in cun nu bik na van si tikah khin family huap in na van chim. Lai miphun vialte he family pakhat in hin na hmuh i mah family vialte kan Lai miphun vialte kan inn kan innpi na van tahchunmi kha a hmaan tuk. Kan inn cu kan zeizong vialte si tikah kan dirkamh ding hrimhrim kha a si i kan dir kan dirkamh lo si ahcun inn ngei lo khi inn ngei lo khi va si ding dirhmun khi kan va si tikah khin kan Hakha khualipi hi kan dirkamh hrimhrim hau i kan Hakha khualipi kan dirkamh i a him ko si ahcun a dang vialte an lak cuahmah ko zongah a kan tei kho nemmam rih lo, a kan tei zong si rih lo i tei zong a kan tei kho lai lo i kan tei hrimhrim ko hna lai timi zong kha van bet chih ka duh i sia lunglawmhnak bia na van chim ta lai maw? Caan chikkhat te ka van pe ta lai maw? Seh update pakhat te van i thlak ta ka van duh ṭhan i atu ah hin Indiana i Performance Health timi company maw clinic maw mah i rianṭuantu kan Chin miphun hawi hna nih khan dollar fangkul sorry sawma khat cio an van thawh tiah update van tuah ka duh i zaangfahnak tein Performance Health i kan Chin miphun hawi hna phaisa thawhtu min te kha ka van chim ta lai. Zun Nawl nih zakhat, Run Er nih zakhat, Khai Thang nih fangkul, Sung Sung nih fanghra, E Ci nih fanghra, Dawt Hlei Sung nih 50, Ram Hlei Sung nih 30, Lily Thluai nih 30, Bawi Hlei Thluai nih pakul, Cung Thong Hmun nih 40, Par Dim nih fangkul, Sui Men Par nih fangkul, Suan Thang nih 50, Thla Ceu nih zakhat, Angun nih 50, Lai Thawng nih zakhat, Do Suan Mung nih 50, Thang Kep nih 50, Chan Hin Thang nih 60, Biak Lian nih zakhat, Lai King nih 60, Khin Khin nih 50, Khampi nih 30, Do Mang nih zakhat, Van Biak Hnin nih zakhat, Mang nih zakhat, Zing Hmun nih 60, Ngun Kai nih 40, Tin Cung nih 50, Ngun Kung nih zakhat, Ram Bawi Nawl nih zakhat, Fiakfai Ruat Za Thang nih zakhat tiah 1900 na rak kan kuatmi cu tlang tein kan hmuh ti kha van chim ka duh i kan kut zapei van beng ta hna usih. Ka lai hi tha pa Pumpak nih van i ta ka duhmi cu a ven le lo nih khan a ngun nih khan ka let te ko law ka sia herhmi te cu hi si hal kan duhmi hna cu atu kan Chin miphun kan ton cuahmah mi dothlennak ah hin ti a cheukhat cu a thla fatin te nawt in hin an hmuhmi nak hmanh in an rak i chiah ciami he tiah he chat tiah thazaang an chuah i kan dothlennak ca an i tel. Cu lakah cun ka palh lo a si si ahcun miphunpi rianṭuannak khan cun Khrihfabu bu khat lawng zong ra lo, pengtlang khat lawng zong ra lo, kan zapi khin kan ṭuan cio hau. Cu ah a chawngkhumi hi a pemi nakin a pe lomi tah cun zakhat ah hin 30 hrawnghrang cu i biatak si cio. Asinain kan 70 chungpi ah hin ti hnekchom ti bantukin ṭuanvo kan ngei ko timi thinlung put ruahnak a ngei lomi zong kan um kho. Cu chungah cun nihin ni caan ah nu cu Pathian nih bawmtu dingah a kan ser tikah hin van ruah ka van duhmi te cu kan pa le a daithlang deuh vakmi hi an um. Cu pinah kan nu le zong nih hin ziah kan pa atu bantuk kan boruak kan sining ah hin nang na daithlan hawi dang na pasal le hna cu zei ruangah hi biatak na pek lo kan nih hi a chimh zong na ka chim bal lo tiah forhfialnak lei zong hin a ti khawhmi khi tampi um. Cucaah cun hi dothlennak kong he pehtlai in kan nu nu paoh cu zakhat ah zakhat kan si cu ka chim ngam lo natein yakhainung tam deuh kan ti lai cu ti shopping urmi kan si. Hmursen si lipstick zong kan uar ko, makeup zong ṭha deuh kan uar ko lai, kan sam zong kha ten kan duh ko lai, phaisa dihnak tampi um. Kan duh herhmi te zong kha tampi um i atu bantuk dothlennak ah hin atu i nutung pawl ca lawng si lo in khan tikah ka hei ruahmi cu khi kan nungak ṭha hna rian a ṭuanmi, kan nutung no hna income a ngeimi an ngeih lo zongah mu cun tahchunhnak ah an pale rianṭuan i inn ah nau he umpimi hna kan nu le zong tampi an um i cu caan karlak te kan miphun ram caah thla a cam khomi zong tampi kan um lai caah khan zeiti lam in khin dah atu i kan ton cuahmahmi dothlennak ah hin kan nu le pawl Chin nusal ṭha nih hin a bik in ramleng i ummi ramṭha a phanmi hna nih hin dothlennak ah kan i tel khawhnak lam te khi nu pakhat dirhmun fa a ngei vemi rian zong a ṭuan pah vemi dirhmun in khin kan nu le nih zeitindah dothlennak ah hin kan i tel khawh timi te khi zapi a huap in na van kan chimpiak kho hnga maw? Zeilo bik nu nangmah nih van kan chimpiak ta lo cu khawh cun hika hmun ah a van nih a van nolh ṭhan ve te lai. Bibik nu, bibik nu, pit ma? Ka tuah cang, ka tuah cang. Okay, thank you. Siseh. Dothlennak kong lawng zong si loin mu zei thil paoh hi tu Avin na chim bang in education le kong zong si ah zei bantuk career kong zong si ah hin tam innak a hau ti tam innak lo cun body fat fit duh zong ah khin kha kan kan thau i fit kan duh na exercise kan tuah lo cun kan duhmi cu kan co lo cu mu kha tikah khin exercise tuah cu tha a ba hawinak in thazaang zong chuah a hau zei paoh mu khi zei thil paoh hi ti paoh hi thazaang chuah i tam innak hi tuar hau mu teinak kan duh ahcun le hi tam innak hi kan tuar taktak cang maw van bia kan nih chung van ko van hal usih law kan nih chung hi a hlan lio kan kan sining le atu kan sining hi punghman sa ko maw tam deuh hi cu kan thinlung hin cun mu a zaw cio ko la ti ka ruah kan mang kan khua le kan ram kan kan ram kong a buaimi si tikah hi mu na te khan kan kan chawva le in siseh kan sining khin te mu khi a hlan bantuk in punghman in kan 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 kal rih ko maw kan tam in tuarmi hi a tlawm tuk rih maw timi te ka van check hna usih. Van bia kan tem in nak hna hi atu a tlawm tuk rih si ahhin cun kanmah bantuk minung hi pazizat dah an va si hnga i hi hi tem in nak um lo pin ti nuam ngai in khin hi teinak hi kan kan co kho hnga maw timi te kha question pakhat mu. Cu cun pahnih nak chim ka duhmi cu tu hnu kum 20 maw si la maw kum 20 kum nga kum 30 tikah khin ti hi kong hi tamai maw history kan ṭial lio seh tuanbia kan ṭial lomi si ah hi tuanbia hi khi khi tik zongah kan hi tuanbia ning te kha a lang te la maw khi tikah atu ah fa a ngakchia te nei rimi nih cun upa an si cang la fa upa nawn a nei cangmi pawl hna nih cun tu zong an nei kho te lai ti. Khi tikah khin khi bantuk tamai maw history te pawl an rel tik an ṭial zoh an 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 theih tikah khan ka nu mah lio cu ka pa mah lio cu kong man ka chim tuah nan nih teh zei bantuk dah nan rak i tel zei bantuk zawn te hin dah nan i tel an ti tikah khin bia khan Kawlram lei sining hin cun ah ka fa kan in kan lo vialte rawk rawk pat din pei mu ralzam dirhmun ah kan um a cheukhat hna cu ka hin na bia ka hin na pu hna cu ralkut hna a thi tim tuk po mu khi nunnak pek thim ding tampi an van nei la khi tikah ka ramdang miphun cu ramdang a ummi Chin miphun cu khi bantuk pawl kha kan tem in nak aa dang te ti khi tikah khan ai ka fa kei cu aw ti chim awk zong pakhat hmanh nei lomi hna kan si sual te lai maw asiloah a kei hi cu voikhat hnih te cu ka thawh pa ko le zei kan ti la ka zum an hruaitu pawl ka zum hua na lo le aw ai va so se ka kai theih ter lo ti lo ti hna maw kan ti sual te la asiloah ka fa khi mi lawng te ka rak soisel tim tuk pawl hna maw khim tuk hna khim tuk minung khi maw kan kan chim ngam te lai maw asilo si ah khin ka fa a si ka tu mihi tim mihi tim in nak ah hi mu nangmah zong dok na rak tel ve cu a ruang cu makha lio ah khin bana bia ti Disney World han kal na rak tu tuk i ma cu kal ding zong phaisa zong hi kan rak chiah natein hi temnak hi raldohnak caah hin phaisa hi kan chawva zong a herh tuk tikah hin ka fa tutan cu kal lo in mu hi phaisa hi kan herh caah hin mu kan pawng kam deuh te ah maw a birthday caah maw khi cost a tlawm deuhmi te mu ah khin kan rak tuahpiak cu khi na duh pangmi te kha kan rak makha ruang hi kan rak tuahpiak kho lo cu kanmah lawng kan si lo nangmah hrimhrim hi hi na rak tam ve timi phungphai mu khim tuk kha a chim khomi dirhmun maw kan kan si te hnga timi te kha atu te ruat usih le kan sining kha zoh ko usih ho hmanh cu kan sining hi thuh awk ṭha lo kanmah sining hi kanmah a thei bikmi kan si ko kha caah khin kan tem in ning mi hi a poh tuk rih ti a poh tuk rih si ah hin cun atu na chim bang khin 30% hi a ṭang bangmi a si lai nain 70% hi cu luala luala lawng te kan va si hnga ti khi tikah hin kan tem in mi hi a tlawm tuk rih a din tuk rih si ah hin cun khi mah le mah kha question hal a cu ko ti onnak khi onnak taktak cu kan duhmi cu si maw tu kha zei paoh kha ka chim bang khan teminnak kan tal kan tuar ta ve lo khan cun zeihmanh kha khi co awk ding kan hmio ngam bak ding kha a si lo maw ca khan atu chungkhar lei kong in nu zong kan si ah atu bantuk okay mah na hi hi chim kon ngol atu ah maw khi na kum in thok si tikah khan maw pasal le lakha in khuasa ve mi kan si tikah extra income um lo kan cun pawngkam pawngkam lu ngui tai nai tam tuk vit tikah khin har cho khi tikah khin zeidak tuah tiah cun pa kha tu tu zar hi cun na hni hor dang nau kum piak ta lo motor motor ka mong ta la ti os delivery na ka tuah ta la le mah khan ti khin ka ti tawn ka ti tawn mah kha khi ka drive te na hni thum hra hra ma ka motor ka ka mong delivery na ka van tuah pa ma khan phaisa te tlawmpal ka hmuh mi khan kha te khin kan hei pek kan pek khawh ka tala ma ti kan hei pek tawn ve khi ti khin sile kan tuah khawh kan duh taktak ko ah khan tuahnak lam khi US a bik in US na hi cu mu chance tampi kan nei ko i fale zong an tuar ve hau ko chungkhar zong an tuar ve hau ko le tuar in nak lo hin cun khi awngminnak zong hi cu kan nan myo ding zong si lo ca hin mah le mah kha question hal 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 ko hna ti kha chim ka van duh. Si. Bibik nu chimmi kha a tam u cu kaa hrawm ko. Atu siabawi nih a vun kan hal mi zong ah khan mi kong he pehtlai ahcun hi Bibik nu nih a van chim a tling ngai tiah ka ruah. I sacrifice sacrifice caan si ko kho paoh nih sacrifice tuah caan si ko. Zei kan ti lai. Tuni ah khan Facebook post pakhat ah khan ka zohmi pakhat te um. Cucu cu minu nu pakhat nih a chim i aho si cu ka thei lo a chim i nun man neih timi hi vai rian ah rian na ṭuan i na kal i na rak ṭin i na it in na ei i na chungkhar nan um ṭi timi lawng hi nun man neih si lo ti si. Meaningful life timi nun man neih timi cu Rian na ṭuan, na chaw le na va kha na chungkhar ca lawng si loin mi pakhat a nunnak maw, a ruahnak maw, a sining pakhat maw thlen ding in contribution pakhat na tuah vemi khi nun man neih si tiah, tiah a ti. Cucu te cu atu kan sining hin uh, vun pehtlaihter dingah a tla aa tlak ngai tiah ka ruah. Ya tiah cun khati nun man neih dingmi chance hi Pathian zong nih a kan pek tiah ka ruah tu lio ah hin. Ya ti cun atu kan tangka te hi a tlawm pek a tam pek uh, kan pekmi kan thazaang dihlak chuan kan pekmi chawva nih hin dakaw mi nun a thlen langa rampi la kan nunphung sining vialte dakaw a thlen khawhmi thazaang a neih cu. Ka kha tikah tu lio caan hi kan nun neihnak caan kan minung sinak a sullam neih bik caan kan hman ṭha bik caan si i khattalei ah raldohnak le khattalei ah vanchiatnak kan tong ko natin khattalei ah chance Pathian nih kha Jesuh nunzia na cawnnak caan chance dong an pek hi ti caan hmanh khin kei cu ka ruah. Mah ruangah cun atu kan pale zong an si ah kan nule zong an si ah vale zong daithlang deuh men um kho men ko nupi le zong daithlang deuh mi kan um kho men ko. Sihmanhsehlaw zeitindah kan nun man hi kan hman awk a si zeitindah kan life hi meaningful sullam nei ding kan hman ding si timi hi a ka kheng tein le a muru te ruah khawh ahhin cun tampi zong i hnek khawh i hnek kan hau lem lo ti ka ruah. Cucu cun thil tangka kong zong si ah chaw le va kong zong si ah kan hlut cang lai kan pek lai kan pek chan lai ti tikah hin neih le neih lo nih hin rak ngaih lem lo. Kan siang maw siang lo a hmasa bik usape ah prioritize kan tuah ma tuah lo timi hin rak ngaih bik mi si. Cu ruangah cun atu lio kan dohthlennak hi cu sian zong sian ding cucu cun zeidang vialte nak a biapi zong ah chiah ding mi thil si ti ka ruah. Cu ruang cu hihi cu pehzulh peng ding si khawh chung au peng au peng khawh mah le ṭuanvo cio mah le sining cio in pung pek cio chawva zong in i pehtlaih cio kha kei cu forhfial ka duhmi cu si. Ka van i lawm taktak. Ah, tuzan i kan fale kan nule pawl hi nan rak men lo. Nan aw le nan aan hi live kan thlah caah mipi zong nih a ngai rih lomi hna zong nih van ngai ve hna seh ti khi ka sia herh ngai. Cu hlan ah nanmah pawl hi van sawm lengmang ta ding kan si. Khakha ka thinlung ah um ngai taktak mi si. A ruang cu reality khi kan nih cu Laimi cu ti ṭammoih khi kan hmang i reality khi kan cohlang kho lo. Mah caan nihin ni tiang kar kan hlan nak zong khin ti Kawl holh cu ṭhawh chih ṭhawh chih in kan kal lengmang. Kawl holh kan i hlah khi zei kan ti lai cu a tlamtlinnak le a ṭhatnak hi kan i dok lengmang tikah khan tlam a tling kho tawn lo. Kan i lawm taktak. I pakhat te van hal ka duhmi cu chungkhar ah ti va le Kawl hawlmi in a ṭuan ko a ṭhu a dir ve mi le nanmah lila zong sianginn a kai ve mi nan si mu. US ah hin cun a rum tuk hlei zong khi an um lo i a sifak tuk hlei zong khi kan um lo kan i khat pah cio ngawt ko. Tikah hin atu bantuk in practical ka duh ca kan van halmi hna khi si mu. Kanmah zong cu cu ṭhiamṭhiam kan si. Fale pathum le nupi he pakhat pali kha keimah ka kawlmi hi i hrawm cio ka si ko. I kan kawlmi kan i zat lo cun food stamp le Medicaid le public assistant pawl kha sok cio khi va si ko. I ka hei chim duhmi cu atu ah hin kan kan miphunpi hi Kawl miphun hna nih maw a ṭhawng deuhmi hna le Kawl ralkap ruahnak ṭhalo hna nih tikau nam nehnak le thah le hloh le hrawh dih a kan timh bak cucu a hmaanmi a dikmi si. A ṭih zong a kan ṭih lo, a neh zong a kan neh sawh. Zei zong khi an rel taktak lo. Thal le zaang le minung lu uyi zong kan ti lai cu ti minung milu zong in khan mi tlawmte kan si. Asinatein miphun pakhat Bawipa nih a kan ser ve tikah kanmah le kanmah aa kilveng kho ding in Bawipa nih a kan ser rua ti ka ruah i Chinram ah khin tingli hrawng khi a tam bik kan um lai natein ramleng ummi hi ting khat reng lo kan um caah cheu nga chungah cheu khat ramleng kan um. Hi hna nih hin kan lung aa rual i kan dirkamh a si si ahcun a dir zong kan dirkamh khawh, a ven zong kan ven khawh i cun nihin ni caan ah a cawm zong kan cawm khawh hna lai tiah kan ruat. Zeiruang tiah ramchung ah ti kan cathiam hna, kan nusal kan pasal ṭha hna kan ram kilvennak hnga dingah nun a pemi an tam tuk. Cucaah nun an pek tuk tikah hin a kan cawm khawh hna lo ca khan nannih cu i din u kan timi hna khi an hmai khah bak um lo. Cucu kan cawm khawh hna lo ruang a si. Mah ca an pawcawmnak hnga ding ca rian a ṭuanmi nih dollar 100 cio thawh u kan timi hna le cun atu bantuk in meithal i tuan deuh zong ka chim cang. Khi Kawlram ah dakaw meithal zun khat hika i dollar 1800 1500 man khi Kawlram ah cun 8000 9000 10000 bak kan pek cu. 10000 cun minung 100 nih kan kawlmi khi dakaw kan thawhmi khi meithal zun khat lawng a ngah. Meithal lawng kha tlaih awk ṭha lo an ei hau. Cucaah cun dollar 100 nan thawh lai cun atu ah Pathian nih lam a kan onpiak cun tlam a tling men lai tiah kan ruahmi meithal zun khat ah dollar 2000 kan thawh lai. Chungkhar khat tal nih pakhat cio tal cu kan thawh ding si ko tiah kan timi hi USA khua a sami Australia, Norway, Sweden, Denmark, Scandinavia ti bantuk le Canada i khua a sami pawl nih hi kan miphun nih teinak kan hmuh i kan kilven khawh nakhnga ding caah thlakhat dollar 100 le atu voikhat lawng mu meithal cawk nakhnga ding i dollar 2000 tal nan chuah lai kan timi hi a har tuk maw? Kan pe khawh an pek khawh lomi kan aupi sual maw? Cun pek duhnak lungthin dah ngei usih law kan pe kho taktak maw timi kha practical life ah maw nanmah zong nih nan ruahnak te kha van langhter law kan dirhmun cu aa dang lai sinatein kan chim lengmang mi he majority huap in zapi huap in kan chim lengmang mi si ko caah khan nanmah nan ruahnak si la an pe kho lai lo nan ti sin why an pek khawh ko a si si ahcun zei ruangah dah kan pek khawh ning si ko lai ti bantuk te kha maw mah te kha thinlung ruahnak lei zong hin challenging situation phun kha si caah khan makha fak deuh nan chim zongah poi lo pian deuh nan chim zongah khan a poi bak lo i rian a ṭuan komi chungkhar pakhat tax return zong a hmu pah ve komi hna nih dollar 2000 ra kan chuah duh lomi tin he an ti deuh ko rua tiah a ruatmi zong kha an um kho mi ca khan maw nanmah nan ruahnak kha fiang tein na van kan chim khawh cu kan i lawm ko hnga. Atu cu zeilo nih a rian nih vun kan chim ta seh law. Si. Thawhbul kong hi cu minung hi kanmah family life cio le kanmah minung pakhat pumpak cio ti kan dirhmun cio nih a ngaih laimi si ruangah hin hi a tam ma a tlawm ma ti van chim ding ah hin cun depends tiah chim hau ko ti ka ruah. Ya ti cun a cheukhat cu a cheukhat ca cu ṭhawng tuk a fawi tukmi thil si kho, cheukhat ca cun a har tukmi thil si kho. Natin a biapi mi cu hi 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 an kan khiahmi hi keimah nih ka si khawh tawk in ka pek ve lai timi lungput belte cu kan neih hau ti ka ruah. Keimah nih hihi cu tlinh ding in ka pek khawh hrim tin kaa zuam lai timi a lam kawl in i zuam hi cu kan hau ti ka ruah. E zei kan ti lai atu kha April thla chungah takau siabawi April thla chungah zakhat zun meithal belte cu zun zakhat ti. April thla khan meithal zun zakhat hmuh ding in kan mah hin thla kan au e. Zun 20 le zun li hrawng kan hmuh cang. Si. April thla chung ca zun zakhat cu khi hiti ruah cun reasonable ngai si ko tiah ka ruah. E reasonable si ko e abana amah belte kan hlawh velo time frame pakhat pek in kholhmi a si ruangah te kholhmi a si ruangah atu siabawi zong nih reality check pungsan phun na chimmi si ko ca zong ah khan zun zakhat hi atu hmanh ah 24 kan phanh ah hin cun tlawmpal te kan in hek deuh rih ko ahhin cun a phan kho dingmi kan si ko te ka ruah. Cucu cun hihi kan rian si ko tiah zong i tuak khawh. Cucu cun atu kan chim bang khan ti. Ah hi cu ah a zeitik caan cun hen kan thawhbul cu hi tluk hi kan kan i pumpeknak le kan chawva cu zei khoika hlei khin na kan hman lai. Hika hin cun pei hman a herh caan si cu timi lungput tu nai ka chim bantuk khan kan neih khan cun pek khawh si ko. Pek ding zong a lam hi i kawl khawh si tuk ko te ka ruah US ah hin cun. E mah kha pakhatnak siseh law pahnihnak ah second option hi cu zei kan ti la hmailei ah te ko atu ah hin cun a bana zakhat timi kha i tinh ko u selaw second option bal ti ah cun financing deuh tein bana thong hnih he thlali ah zanga zanga thong hnih he thlali chungah maw thla hnih chungah maw timi plan te kha option pakhat te cu chiah piak hna u selaw khatalei ah ti atu zakhat ti kan i tinhmi zong kha um seh khatalei ah hiti hin plan deuh tein hi thong hnih hi thla hnih chungah mah hi nangmah ca option pakhat kan in chiah piak kei cu hi zah hin thla hnih chung hin ka pek timi commitment te he contribute tuah duhmi ca zong ah khan vai option pakhat te khi chia kho piak chih u selaw a tlamtling chinchin le te ka ruah. Mah pahnih te cu van chim ka duhmi cu si. E pakhatnak ah a za US ca ahcun US dirhmun ca ahcun a kan tenh khawh ding a si paoh kan rian tu cu ṭhek le chan caan zong si cu mu March April cu tikah tenh khawh ngah mi si ko. Cucu hnu pin lei zong ahcun a tlamtling deuh nak ding caah plan te zong in pek ka duh ko timi ca option um ko hi timi zong kha um seh cu ṭha ṭhiamṭhiam te ka ruah. Ka lawm. Van lawm tuk. Zeilo bik nu van van la tin hi Dala area hrawng boruak zoh in an duh dik tuah. Kiangkam hi cu kan sining hi kan theih pah ko hna lo maw? Kanmah sining doh tu khan te atu a chim bang khan kanmah kan sining cio a kal ve tikah khan atu kanmah khua sining doh hrawnghrang lawng khan kan van kal ve la lo maw? Si ko. Na thiam tuknak cu attack hrawnghrang ah nan van thokmi te hi hmasabik ah nan thiam ngai timi te kha chim ka van duh. Cun atu ave nih tampi van chim cang la maw? Hi kong hi cu pumpak le chungkhar cio ahhin ai sai la maw? A cheukhat chungkhar cu Lai lei zohkhenh tuk a haumi pawl an tampi hna ti bantuk. Cun US zong ah hin inn ṭha lo ṭha nei deuhmi zong hi bill an tam deuh caw. Hei bantuk khi rum deuhmi an va lo ko bu zong ah maw? Khi bantuk pawl khi an sining kha kan thei ṭhu hna lo tikah khin kan sining kan theih cio ve caw. Khi tikah khin mah pawl khi cu ani an ti khawh ko la ti ti khi nak nak khan kanmah kanmah le kan sining cio hin cun atu Dallas boruak rang hin cun rian an ṭuanmi tete hi punghman deuh maw an ṭuanmi tete a khat pah ko hna i overtime an neih caan te um ko ahhin cun thong hi cu nu chungkhar pakhat ah a tlawm bik tal hi cu kan ti khawh ko la ti ka ruah. Ka ruahnak a ruang bik zong cu nifatin thlafatin te kan bill kan sining tete hi kan i lo pah ngai ko hna. Cun cun atu chim bang khin US cu rianṭuan extra zong in rianṭuan khawh a ngahmi pawl um a cheukhat pawl hna bianabia ah rian an ṭuan hnu hna khin an lawi hnu hna khin zaanghlei cawi ti khan te Uber hna an mawng hei ti ko mu khat na nazi pahnih thum te hna kha extra an ṭuan kha an ṭuanmi tete kha zarkhat ah zarkhat a van tlin khan cun tam ngai te chuahpi khawh cang caw. Khi tikah khin kan duhnak kan thinlung hi a biapi ko. Nungak tlangval man a helh ahcun duhnak thinlung taktak in a helh ahcun a ngah si ko cu mu. Le thong hnih cu a za a za ko kan ti khawh ko lai. A tlawm bik mu minimum mu le a ta kho deuhmi hna nih khin cun atu chim bang khan thong hnih thang bang atu ah thuah chuah ti ka si lo. Herh cu thong hra lawng chuahmi zong kha ṭha chinchin. Zanga deuh lo ta kho deuhmi ca minung kan sining a lawh lo bantuk khan ca zong kha cover piak hna dingah ca ka mu. Tam deuh tho khomi zong nih khan fawi tuk tho khomi ca khan cun tam deuh zong kha tho ko u. Cu tu bantuk plan tete in khan tu tu thla chung cu tlawmpal te extra work ka ṭuan hna le zanga hi siseh law hmai thla chungah zanga zanga tete maw plan tete khan kan i suai kan zaang zong dam deuh lai i khi har fe tuk in kan ruat ta lo ko ta lai ma ti. Chim caan ahcun khi thong hnih pi thil hrang i mu fak tuk in kan ruah ah khin har khun khin kan ruah tawn lo maw tiah khin zingtela din deuh nawn te khin yu yu ta ta te khin ruat hna usih law te khi khi zaangdam deuh ti zong khan mah le mah ti khan maw tuaktan ah hin cun ka ti khawh hrim ko lai. Si ti ka ruah mi si. Kan van i lawm tuk. Duhnak lungthin kan ngeih paoh cu kan pek khawh ko lai tinak si ti kho. Zingzing ka lawm. Sia na kan hruai kan i lawm tuk bai. Tunai na kan phitmi kha a ṭha taktak. Keimah nih mah thawng hnih kong van chim ah khan bia ka theihmi cu ya zeitin dah si lai thawng hnih cu zeitin dah si hnga van an van ti an chimmi ka theihmi cu zeiruang caah dah ka pek khawh lai lo cu ka unau le ka fale ṭhirual a simi hmanh nih an kutke vialte bul dihlak in ral an doh i acu thawng hnih cu kaa zawn rian ka ṭuan ahcun nawng kha la nawng kha zei pei si cu ya ka pek khawh lo cu rian ka ṭuan ko ahcun ka pek khawh ko lai timi khi ka theih tikah khin a theitu ca hmanh ah khin thazaang taktak khi rak si. Kanmah nih cun thla khat te maw thla hnih te maw ei kan i sum le hnikpuan kan i sum si ahcun kan ngah khawhmi si. Asinain Laitlang lei ahcun an nunnak tiang an nun an kutke um lo bu an thinlung khi khi zei ka a ṭhawng tuk rih. Mah pawl kan u le kan nau zoh ah hin cun kan pek lo cun kan um kho hrimhrim lo. Ṭha tein kan ruah ko si ahcun kan ram lawng kan dawt hmanh si loin kan miphun kan dawt si i atu cu a hlan chan bantuk in si ti lo i atu i a thawmi vialte hi vaurawng ah ka theihmi cu a pe lomi a pe lomi a pemi in kan au le tu cu hmailei ah cun a pe lomi pawl min kan au te lai ti. Tu hnu kum kum 20 kum 30 ah cun hi a pemi vialte hi history ṭialtu taktak an si te lai i kan pek lo ahcun kan ning a zak hrimhrim te lai mah ruang caah cun pek zong kan pek khawh hrim la ti hin keimah nih ka ruah. Tu cu question lei khan ka von kal ṭhan ko lai mu. Like ka ngun kha ka van hal lai i US siloah ramṭha a phanmi Chin nusal ṭha nutung no siloah upa deuh le kan mino nu hna nih atu dothlennak ah siseh hmailei kan ram sersiamnak caah siseh zei ṭuanvo dah kan ngeih tiah nan ruah, zeitindah karhlang usilaw a ṭhat lai tiah nan ruah tining kha ka ungun nih khan a tawifiannak na van ka chimpiak dih in khan kuaven nih khan rak rak ka pehpiak chih ve te mah question te ka nanmah nan hmuh ning te maw nan sining le nan hmuh ning tein zeitin in dah kan kar hlan ah hin kan ram le kan miphun nih zeitin dah kan sersiam khawh lai, zeitluk in dah nu pakhat lawng si lo ti nutung seh mino siseh nu upa deuh nih siseh anmah le shudong cio in khan kan ram hi zeitin dah kan sersiam la, zeitluk in dah nu kan biapit ve ko timi te kha zaangfahnak tein rak kan mah question te kha rak ka leh piak hram. Si. Nu hi phaisa thawhnak lei kong le hin cun tu tuan deuh ah khan ka hin a ven nih chip cang e. Kan min ka lang lo cu pasal min deuh in kal caah khin maw. Keimah nih ka theih mi a thomi ti ko ning maw hna le bang cun chungkhar nu deuh hin si dakaw maw khi nu hi an tel lo ti nan ruah sual lai pa min kal caah ti kanmah chung zong a si ko kan pa bia thawngpang phat ka theih ei ka lung ṭha tuk lo ei maka ti hin cun pek ka duh ka ti ka pa okay a ka hei ka ti colh maka a van hram tak tu kha nu khi kan si ti nu khi tam deuh cun zaangfahnak zong kan nei deuh rua ka ti ko khi kan emotional pinah khin zeitindah mi zawnruahnak zong kan nei deuh rua ka ti nu dirhmun kan si tikah khin mu hi tikah khin pakhat khat te pawl kan hmuh i ka va kan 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 thinlung nih a celh lo tik khin mu khi khi kan pasal le kha kan kan chimh colh hna cu Natein a kalnak lam kha khi a min kha kan pa te an si tik khin te nu khi aa tel lomi bantukin kan lo natein atu US ah phaisa thomi ka pal lo ah tam deuh hi nu nih tlangtlak mi hi kan si tho la cucaah hi kong ah tam tuk khi hman khin chim hau lo ti ka ruah. Nu hi kan kan thong ko mu le atu chim bangin cheukhat cu kan pasal le hi a tumpa hniam deuh mi zong hi an um kho men. Kan nih van bia kei nak cu tu ka van tha ka chimi paoh khi amah tu nih khin maza ka ti a hi za deuh cu tlawm deuh lo maw ti tu kha avan ka chap ka chimi cung hin avan ka chap tawn le ti khi ti kan si tuan deuh ka chim bang khan kanmah nih kan tel lo ho hlei nih cun dah ti an kan tuan piak hnga an kan tuan piak hnga tu nu hmai lei ah kan fale kha zeitindah khi belu miana yin sayam le maw hmai kan khah hna la ti kha ca khan atu atu hi Bawi Pathian nih an kan pekmi rian zong ah hin kan chianh seh ti minung sullam kan neihnak sullam zong kha ka khi sullam kan neihternak zong kha chance an kan pek lo si ca hin di a khui i kha maw mah kha kan ka u cu cun atu nu nih kan kan thil tuah khomi tete ah bianabia ah keimah nan ka upat ngaimi cu kan ka u pakhat hna cu khi chungkhar pa pakhat te an pa lawng a ṭuanmi si ve tikah chungkhar cu harsat cio senat tikah thil ti khawhnak te khin changreu le zeintala khi a tuk taktak a thiammi te kha a zuar i mah te khan dakaw kanmah nak mu kanmah nak cu a dangdang i a lak a ṭha ngaimi tinak hmanh khin phaisa khi a pek khawh deuh cu a thinlung duhnak um ko ahkhan cu mu kha chungkhar dinhmun ah khin kan tuah khomi ti zong a tampi ko. Van bia ah hi hi kong lei cu ka tuah thiam lo ti zong ah khan atu bantuk pasal le kha forhfialnak lei zong si ah ka tuah khomi um ṭhiamṭhiam ti. Cun khatte le khatte lei kong ah khi kan fale kan hmanmi chungkhar budget suai domi le finance ngei chungkhar finance a tlaimi cu nu do kan si fawn tikah hin tu thla cu mah za kan hman ahcun hitihin tu thla cu hiti hrawng u si tim tuk tete mu mah te zong plan te kan kan suai thiam in khan cu mak kha in zong in khan tampi kha bawmhchanhnak kha an pek khawh la ti khin ka ruah. Si, hmailei kan karhlannak ah hin tin dohthlennak kong ah hin tin dah nu dirhmun in kan karhlan a hau timi question si ko ti ka ruah ka nau. Eh, um, kap hnih hin hmailei kong in bantuk hin cun um, society kan ti lai ma kan community ti lai mi community chung in tuak ah hin cun uh, atu uh, bibik nu nih a chimmi kha tam u cu ka ka hrawm ve ko. Uh, vale zong siah mah zong siah kan i forhfial cio ve kan hau. Cucucun tuaktan deuh uh, ma cucun zei kong deuh paoh hi ka hi ca hin tiah budget zong ṭha tein chiah deuh plan zong chiah deuh e uh, vun i pek chanh deuh kan hau timi zong kha kei zong ka ka cohlan ve mi si ko. I pakhat uh, vun chap chap rih ka duhmi cu um, nu dirhmun in hin uh, bana ah US hin cun nu le va rianṭuanmi hi kan um. Cucucun pa lawng rianṭuanmi a um, nu lawng rianṭuanmi kan um lai. Tikah kan mah le kan Chin i cio zoh in hin a hlei deuh hun zaang hlei cawi rih ko hna usih ti hi forh rih ka duh ko. A bana ah nu le va kan ṭuan ahcun kan ṭuannak ah khan uh, uh, tam deuh zong atu thil kan hmannak zong kha vun i hrawh deuh in ti uh, kan kan eidin kong zong siah kan thil hmanmi daily need essential pawl zong uh, essential taktak hmanh khi a si khawh si ahcun hei uh, hei uh, zei kan ti lai um, hman lo in ti essential ca hmanh ah khin hei i rek rih ko e pum i pek rih ko hna usih timi te kha van chim ka duh. Ma cun pa rianṭuanmi nu rianṭuan lomi hna kan um sual si si ahcun forhfial lei lawng si loin nu nih hin ta zeiti pungsan in dah fan kawlnak lei ah siseh a hlei tein Kawlram ca a bana a nai ah khan ho nih dah chim kha nan hika rungtlang hin si ko rua dah ka ti. Ah nizan ah vaurawng ah si rua dah ka ti. Um, pakhat nu a ho dik si ma kha kha sanṭawk ka cin i hika Laitlang do uh, Lai hika dothlennak ca ding ah hin sanṭawk te bak ka cin i ka zuarmi te bak kan hlut hna a ti. Khi bantuk tete in khan a hlei te zong in khan ṭuan ko hna usih. A ban ah uh, atu keimah hi tuan zong khan mention ka philhmi tete um ka hrelh pahmi tete um i SK Collection timi thil uh, online business te hi ka tuah ve. A fate si chim tlak lo te khi cu si ko. E, ka tawk khan te hi ka khap te khi va si seh law ka khap te in hin zeitindah kaa tel ve lai. Hi tukum chung ah dah dothlennak caan a hleihluak in kan pa nih a hmuhmi a salary leng in zeitindah ka telpi khawh ve lai timi hi uh, ka hei tuak ve hei ti ko usih. A si khawh cun khati te khan uh, kan tuak ve cio hna i a hlei deuh tein zeitindah kan i telpi hna lai timi uh, plan te kha nu a ṭuanmi nih an pa nih tuak ve seh, pa a ṭuanmi nih an nu nih tuak ve seh. Khati te khan kal hna usih timi te van chim ka duh. Cun pahnihnak ah um, atu US ṭhangmi kan nau le te a biapi nu pawl nu pawl hi uh, Lairam hi kan daw ma ti kan dawt ko kan daw kan siaherh ma tu ko hin kan siaherh ma ti kan siaherh tuk ko. Uh, mino pawl hei ti ko si US ṭhangmi mino pawl sinah hei ti ko si lo te. Uh, natein nu le pa nih Laitlang kan tlaihchan tluk in a tlaihchanmi an si ti lo. An mawh lo ya tiah cun hika pen ṭhan cun hika hika culture he ṭhangcangmi an si. Hika he an hmuhtonmi kha aa dang dih cangmi si i Laitlang cu an rak ruah lio an ngakchia lio imagination lawng kha um cang tikah khan uh, anmah pawl an ṭan ve ding hi a biapi ngai ve ti ka ruah. E, hi pawl hi anmah an ṭan ve ding ahcun hringtu nu le pawl a biapi in te a naihniam bik fale he umpimi kan si ko ruangah khan kan fale kan fanu le kan fapa le zong hi kha Laitlang caah hin kanmah tluk tein ṭuanvo na nei ve timi hi message hi pek lengmang kan hau ti ka ruah. Ma cucun um, hihi he pehtlai zong in hin zeitindah hihi hi zei kan ti lai rianṭuan cangmi an si ahcun an rianṭuannak ah tikau an rianṭuannak ah an lak kha zeitluk hrawnghrang te nan nang zong nih tel ve timi te hi kan forh hna hau. Anmah nih a ruak an theih lomi hi an mawh lo tiah kei cu ka chiah. I a pawngkam ummi nu le pa nih cun kan forh hna ding kan rian si i kan forh lo hna belte i kan fial hna lo belte ahcun nu le pa kan mawh pah tiah kei cu ka ruah ko. I mah ruangah cun kan fale kan naule pawl hi nu le pa nih naihniam chungkhat naihniam nih kan forh ve hna i atu bantuk dohthlennak ah an i tel ve hrimhrim ding zakhat ah zakhat pumpek in ti an i tel ve nak ding hi forhfial ve hau ko timi te hi vun chim ka duh ka lawm. Na kan lehmi caah tlamtling kho taktak e. Innchungkhar ah zeitluk in dah nu le kan biapit ti cu nu le cu management tuahtu kan si caah pakhatnak ah nu le pawl management kan thiam hau timi kha pakhatnak ah rak lang i pahnihnak ah cun va le te zong kha forhfial thiam hau mah lawng hmanh si fale te zong kha kan ram sining kong hi a philh cangmi an si zongah forhfialnak te cu tlawmpal te kha kan neih lengmang hna hau. A biapi bik in tunai na chimmi kha ka van ka lungtling tukmi cu ka zawn ca hin cun nu le pa lawng nih hin thawh ding hin kan ruah lengmang i mino sinah hin Laitlang lei caah hin cun a um kho hrimhrim lo. Mah ruang caah cun nu le pa simi hrimhrim nih thazaang pek tampi kan herh rih timi kha a chanbaunak kha van lang tuk i nu le pa seh cun Khrihfabu i ti mino deuh upa lei deuh zong nih khan te kan mino hna sin khan tam deuh kan chim ka hau rih timi kha van lang ngaingai. Tucu lawmhnak bia tlawmpal ka van chim ta lai i Thla Thang Pirota ummi Hakha nih Hakha ummi Hakha Pirota ummi Pu Thla Thang nih khan meithal zungkhat cawknak a kan hlut. Lunglawm tein kan cohlan kan i lawm tuk hmailei na rianṭuannak Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko seh. Macun Chicago ummi Australian nih CDF dirkamhnak caah dollar 100 an kan hlut. Kan i lawm tuk na zaangfahnak te kan zapi kan kut kan van beng ta hna lai. Kan i lawm tuk. Atu nai ah khan tampi kan van hmuh cang i zakhat cu chim hlah u fang nga fang hra te hmanh hi a rak ṭhahnem tuk. Ka zawn ah hin fang nga fang hra hi zeihmanh ah kan ruat lo te Laitlang lei caah cun chungkhar chungkhar khat nih kha fang nga te nih khan chungkhar minung pahra caah mi a cawk khawh dih. Mah ruang tak hi a biapi tuk i fang nga fang hra te si ko e a ka thawh ngam lai lo ti ding si lo. Fang hra te kan neih zongah thawh hna usih fang nga tiin kan van khawmh tikah cun a ting a chuak khomi si ruang caah hi bantukin nan rak kan thawh piak tikah hin zaanghlei nan cawimi hi nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i tu cu donghnak bik ah Ngun Sek U Ven siseh kan mipi sinah Chin nusal ṭha dir dirhmun in zeidah biacah nan duhmi hna a um ahcun kan nau le CDF lei ummi ral a doh cuahmah mi si hna seh, cun training kai lio cuahmah mi si hna seh, mah vialte ca zong ah hin thazaang peknak mu hi bantuk i bia nan cah duhmi te kha na kan cah piak u law hi nan bia hi annih caah cun thazaang taktak a rak si lai ruang caah hin hi maka zawn tein hin kanmah pumpak in thazaang kan va pe kho hna lai lo hi maka zawn online tein hin thazaang kan pekmi hi a biapi tuk caah nanmah pahnih nan ka an in pa lei lawng in si loin nu lei hrimhrim nih nu le nu thazaang kan i pek ahcun khi a work deuh ka ti le cu cu cun thazaang peknak bia te na kan chim piak nak lai kan nawl nak ah hin. Keimah ma ka kal hmasat lai. Si, atu bantukin caan ṭha kan van hmang. Hi bantukin caan sunglawi zong a kan serpiaktu, a kan siaherhnak he ti a kan sawmtu ka van chim cia bang khan Sia Dini Bawi zong siseh, a dang hi CDF Hakha dirkamhnak ca i a ṭangmi nan zate cungah lunglawmhnak tampi timi tampi ka ngei timi te kha donghnak ah van chim chap ka duh i cucu he pehtlai in donghnak kha atu nu dirhmun in forhfial ka duhmi cu nu ka si timi hi kan niam lo. Mi society nih nu na si ruangah na tha der deuh, nu na si ruangah power na nei lo timi ruahnak he nu nih hin kan i neih lo ding he a hmasa bik ah ca ka duh. Cuticun thil ṭha a si komi kha nu ka si ti ruangah zeitik hmanh ah i donhter lo ding zong he forhfial ka duh, forhfial ka duh fawn. Cuticun kan kan aw-an hi ti nu kan aw-an hi a ruang phunphun a ruang phunphun ruangah kan aw-an hi a dinhnak hnga lo he nu vialte kan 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 rian kan ṭuanvo si timi te zong kha pathumnak ah vun chim ka duh. I atu dohthlennak he pehtlai zong in nu pawl kan dirhmun cu pa he aa tluk tein a zei kong paoh ah dohthlennak hrimhrim zong ah hin pa rian lawng si lo, nu rian lawng si lo, nu he pa he kan rian si ruangah kan si khawhnak cio ah kanmah le kan dirhmun cio ah kan si khawhnak cio ah ṭan lak cio ding kha a hlei in ṭan lak cio rih ding kha forhfial rih cu ka duh ko. Cun CDF i kan unau, kan nau, kan nau le kan u le hruaitu upa dihlak hika hin anmah sin hrimhrim ah lunglawmhnak bia chimnak caan ka ngeihmi hrimhrim hi kaa lunghmuih tuk, kaa nuam, kaa lawm kho tuk. Zeiruangah ti cun upatnak tampi ka pekmi hna si. Nun vawlei cung i kan semnak i a sang bikmi man cu kan nunnak hi si. Cu kan nunnak cu kan ram le kan miphun caah na kan pekmi si ruangah upatnak zong kan in pek hna. Kan si khawh tawk in, kan ti khawh tawk in kan i pekmi le hi hi kan kan i pumpe ko ti kan timi hi nanmah sinah cun zeihmanh a tlakmi thil si lo. Nan i pumpekmi sinah cun zei taktak hmanh tahchunh awk tlakmi a si lo. Hmailei ah Pathian tu nih thlua kan chuah seh lam kan hruai seh. Teinak cu Pathian sinah um Pathian nih a kan pek lai tiah zong ka zumh caah nan teinak cu ni nikhat ah nanmah thawngin Pathian lamhruainak thawngin kan hmuh te lai timi zumhnak he lunglawmhnak bia ka chim timi te kha donghnak ah vun chim ka duh ka lawm. David nu na speaker te kha van kan phunh piak lo. Okay, thank you. Siseh, atu bantukin caan ṭha ka neihnak i chim kei public ah chim balmi ka si lo mu. Live thingphai zongah khin atu a ve hna cu thil hna van zor pah tikah khin te khi experience zong na hei ti ko ning mu. Kei ka si lo tikah khan tuan deuh kha cu ka duh khi a sanghak si kho ngai nga maw ti khi ka ruah pak na ti khan siabawi nih a van chim tikah nu le nu thazaang a peknak kong kha a dika a si tikah khin mah te nih khin mah te ruangah hin tuzan ka langhnak zong hi seh te le dika cu nu a bikin kan kan nau le simi hna ralram ah kai nunnak thap in rianṭuanmi vialte hna ka ka te tu ka chim liomi te hi nan ka hmuh ahcun kan i lawm tuk timi te chim ka duh. Nanmah nih ka hin nun man cu a sung tuk le maw hi nunnak zeitluk i billion neimi hna zong hi an nunnak dih ahcun ek ko cu mu. Khi bantuk nunnak a sung tukmi vawlei cung kan nun chan ah hin hi nunnak pakhat te lawng bak kan neihmi nunnak te bak khi thap bak in rian nan ṭuan i kanmah kan ram kan miphun luatnak ca nan tuahmi hi upatnak kan in pek hna, ṭihzahnak kan in pek hna. Nanmah lawng nan si hrimhrim lo. Nan hnulei hin kan in dirkamh hrimhrim ko hna. Kannih hi cu kan pumpak in kan i dirkamh kho lo hna natein kan chawva in siseh, kan ruahnak in siseh, kan thlacamnak in siseh, kan i dirkamh pang ko hna timi te ka chim ka van duh. Nan ngaihchiatnak caan um lai, nan lungdongh caan zong um ko la. Khi tik zongah khin kan u le kha kan tuzan ah kan a ven le ngun chin thuai te keimah nih han khan van kan ruat ṭhan te u law kan u le nih pei kha kan um ko an kan ti kha ti zong kha van ruat ṭhan u law nan hnu le hin kan dirkam pang ko hna timi te chim ka van duh. Hmailei zong ah Bawipa nih lam ka hruai hram seh law ani ni khat ah kan ram ah kan tong te hna lai i khi kan harnak hna kha te kan na share ṭhan te hna ni khe bu hna kan na share ṭhan te hna la timi te kha chim ka van duh. Fighting. Se lunglawmhnak tampi kan nei i karlak te ah lunglawmhnak te ka van danh ta lai i Stanley min in CDF Hakha dirkamhnak caah zakhat na kan kuatmi kha tlamtling tein kan hmuh i kan i lawm tuk. Na rianṭuannak ah siseh, na khuakhannak ah Bawipa nih in umpi ko seh timi kha van chim ka duh. Cun comment ah ka hmuhmi cu single pawl cu kan bil hrimhrim kan pe cawk lo ee an ti. Family nak in nan har deuh si sual si ah khan cun nanmah le nan si khawh tawk tein khan nan ti khawh lo tiang kha hal a si lo i tu ahcun nangmah le na si tawk tein khan pek ding in khan kan ram le kan miphun caah khan kan ṭuanmi a si. Na si lomi pi kha va la law va tuah law ti khan fialmi pakhat hmanh um lo. Cu ruang caah cun mah le si khawh tawk tein kan tuahmi kha kan i zuam hna lai, kan pek hna lai ti khan kan rak timi si. Chungkhar lei zong in siseh, single lei zong in siseh, Saupi khan nan va ruat lai lo. Kanmah le kan khap tawk tein khan kan kal dingmi le hmai kan nor dingmi kha mah te cu kan van chim duhmi te kha a si timi kha van chim ka duh i tuzan ah ka u Ngun siseh ka u Ven siseh kan halmi vialte hna tlamtling tein nan ka leh dih. Caan nan ka pekmi cungah kaa lawm tuk. Tu cu sia Denny sinah khan caan ka van pek cang lai. Siseh kan van i lawm taktak. Zeilo ah kan Chin miphun chungah hin online i a lang pengmi hna le online i a chim a rel lengmangmi hna zong hi kan um tawn. Natein online ah a lang ve lomi, a chim bal ve lomi hna chung zong in te lungvar bantuk kan i ngeihmi hna kan Chin nusal ṭha hna tampi an um timi hi tuzan ah hika hmun ah a ven seh, aa ngun seh, nanmah kan in hmuh hna tikah khan te mipi zong an fiang lai tiah tampi ruahnak ka ngei. Cun atu bantuk hi revolution lawng si lo reformation zong si. Reform kan tuah hau kan Chin society hi mu. Cucaah cun nang thil dik lo thil hmaan lo kong hmanh ah kan ral ṭhat ning le kan hngal ning le kan bo ning mu. I thih hmanh kan ngam a cheukhat cu. I atu bantuk thil dik thil hmaan thil ṭha a simi kong ah hin cun ralṭha tein kan nu le nih kan far le nih te kan hawi le nih dir ko timi te zong kha tuzan ah van chim ka duh. Tuzan rak kan ngaimi hi cu kan i ngai fuh bak an ti cio ko lai tiah ka ruat. Aa phundang. Cucaah cun tu thla tu hmaizerh zong seh, thaizing kip tu zan zong seh, tu thla paohpaoh hi kan nu le hmurka kan ngai lai, kan nu le thazaang pek kan ngai lai. Ka chim cang kha capo biatak in mu US ram chungah hin CBC USA nih khin research team tiah an tuahmi ding caah le fekfuan deuh in Khrihfabu kan ṭhithruai khawh nakhnga ding caah zeitindah kan cawl kan cangh lai ti kha kan rak ceih. I biabik pa nih rak kan hruai tu maw Angun i pasal nih rak kan hruai. Cun kan rak tuahmi cu tlawmpal te ka van cawl. US i a ummi Chin miphun chungah siseh, Laitlang i ummi Chin miphun chungah a milu hrimhrim in hin nu an tam deuh. Pakhat. Cun a pahnihnak ah Kawl Aung San a chuah khin lo na kan zum lo. Khua pakhat ah cun minung 34 um i lawng tel. Cun university college a kaimi zong hi nu an tam fawn. Cun US ram zong ah hin ti JD ti bantuk maw law school dihmi hna zong hi pa kai nih kai tawk cun Stanley Hram Lian cu cun a fapli hram uk fapli mawi le ti bantuk hna Siarin ka caan ka lak te a line tla sual ko zingzing nangmah nih van pe ko ta. Se a siap siapa he a line tlau ra. Tuzan ah online a kan zohmi mipi nan zapi te cungah lunglawmnak tampi kan nei i Rungtlang aunak hi zarh fatin ningani zan le zarhpini zan ah kan neihmi a si i caan nan ngeih si ahcun rak kan leng ve tawn u, rak kan bih tawn ve u. Cu lawng hmanh si loin CDF kan u kan nau caah chawva in siseh, thlacamnak in siseh rak kan telpi peng u timi zong kha van chim ka duh i tuzan i a bik in live a kan thlahpiaktu CCN channel cungah siseh, atu zan i kan u le ka u Ngun le ka u Ven cungah siseh lunglawmnak tampi kan nei i hmailei zongah nan caan sunglawi na kan chiah u law nan ruahnak siseh ti zong vialte in rak kan dirkamh zungzal ko u timi te kha chim ka duh i tuzan cu hi vial in kan rak ngol rih la kan i lawm.